Hello? Hello? Minister. Minister. Legislation na fri dake. Ye watima fuga hi amule mu dake. Without that you no go vote. Follow luji lolu ya na mugila dake. Okay. Amari mo mumen koko register. Amari mo mumen koko vote. Amari mo mumen akuma muso no mo vote. Ore mo ben part of no mo vote. Amari mo mumen. Ipa ye me chaka pa pekai. Ipa ye me pata pa pekai. Amari mo mumen. Te pa ke dake bai ko vote. Imolu okoko mo yo pai. Amari mo mumen. As long as you don 18, na you right go make you vote. No sidon fall and fall fall. Na you right go make you vote. Say you vote, na you right, na you right, vote na you right, na you right, vote na you right. Na for vote the right person we go come make Salone. Say you vote, na you right, na you right, vote na you right, na you right, na you right. Na for vote the right person we go come make Salone. Right for go register and vote. No other politician for fool you. The party party na is up well with Salone, so no other politician for fool you. Yeah. Aleki mama na mende. Na for vote for the right one, vote for the right one. Aleki daddy na simple crank. Vote for the right one, vote for the right one. Oh, no, na Salone na me put first. No bad politician no go want me throw away. So na for vote for the right one, vote for the right one. I and I peace let me sing again. Yeah. Let we vote, let we vote. Na we right for let we vote. Let we try for make we vote, oh. Na we right for make we vote. If you want for vote, oh, you get for register. If you want for choose your president, you get for register, yeah. Na one Salone we get, we no get other one. Let we register for vote and vote wisely. Na only when you register, you get the right for vote. Get the right for vote. Make you no say if I know, make the change right now. If you want the better for we country, vote for the right man only. No fight, go on peacefully. We for live in peace and harmony. Let we go vote peaceful. Let we be one, it's guy for be cool. People no for vex people. Na for ibam and comot dey peaceful. You vote na you right, if you register na for vote, just stick your fingerprint, the candidate wey you like. Ibam pan the box, use the paper wey you get. The process go be simple and e no go dey perfect. Say na for go register. Tell the company make e go register. You no dey do am for party or color. Na for the country better. Na for go register, make sure you keep your card fine. Election no for make you and the next man no fine. 5 years, no to 5 days, trust me. With you one day vote, one day I no go must fine. Allow me make I vote. So me sef go make me choice. 'Cause na me one gree vote. E don do for change the future now. Go register na we right. No violence or confusion, this case at the line. The other man no spread, but Democracy is a must. Tɛl mama ɛn papa fɔ kam na do fɔ vot o. So di sistɛm nɔ go go slo. Na wan Salon wi gɛt o. So wi fɔ lɔv am so di vot o. Na fɔ grap mek yu go vot o. Yeah, yeah, yeah. Nɔ akt lɛk i nɔ kɔnsan yu. Nɔ, nɔ, nɔ. If Salon pwɛl, na wi ɔl go sɔfa. Yeah, yeah, yeah. If Salon kray, na wi ɔl de fil di pen o. A se na wan chans yu gɛt o, go rɛjista, mama. Bikɔs yu wan vot go yusful fɔ chenj ɛn divɛlɔp Salon. If yu na tim Nili Barrow, kam ɛn de so so ful of mɔni go. Na di tɛm dis o. Tribalism and regionalism nɔ go mek wi go. Rɛjista, kɔmɔn rɛjista. Rɛjista, kɔmɔn rɛjista. Kɔmɔn rɛjista. Yu dɔn pledge yu lɔv ɛn loyalty to Salon. Na fɔ vot pɔsin we go kam ɛn mek Salon. Nɔto pɔsin we go mek yu rɔn lɛf yu om. Go rɛjista, i go mek sɛns to pe fɔ yu. Mek ɔp di chenj. Nɔ de bank wan bulɛt kam yu tink yu chenj. Na ya yu bɔn, na ya yu mɛn, yu go, na ya yu go ɛnd. Go rɛjista, mek yu vot, kɔs na ya yu de ɛnd. So yu we dɔn 18 ɛn abɔv, kɔmɔt na do go rɛjista fɔ lɛ yu gɛt di rayt fɔ vot fɔ pɔsin we go chenj dis kɔntri. If yu nɔ rɛjista, yu nɔ go gɛt di rayt fɔ vot. This is Temperature, the protein fighter, the tubular sky monkey. A se yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salon. Se yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt, na yu rayt, yu vot na yu rayt. Na fɔ vot di rayt pɔsin we go kam mek Salon. NC on the mix. Yeah, maybe. Mr. Shamati on the mix. Greetings, greetings, greetings to all my comrades of the APC of Freetown, Sierra Leone, and the diaspora. Dis na di online TV platform, APC online TV platform, the mouthpiece of the diaspora. Ɛn tide na di 4th of September 2022. Tide na Sɔnde, ɛn di tɛm naw na jɔs 9 minutes past 6 o'clock, Freetown, Sierra Leone time. Wit mi tide, mi na Comrade Owen Kasu, a de alongside di swit Bonita. Wi na di co-host fɔ dis Sunday flagship program. Swit Bonita, please come live and say hi to wi comrades dɛn. Good evening, comrades all. Good evening, Sierra Leone. Thank you very much, Swit Bonita. Of course, tide wi gɛt wi very important topic dɛn fɔ dil wit. Of course, wi ɔl no se tide na di sɛkɔn de of the registration. Yesterday, the 3rd of September 2022, we di registration stat. And there's been a lot of issues, problems, complaints, sagas all over the country, particularly the northwest region of Sierra Leone. Wi wan tɔk bɔt dat tide. Ɛn wetin di diaspora, the UK and I, United States, Canada, you know, and all the other diaspora countries dɛn, wetin dɛn de du in terms of this call we na a national call for every Sierra Leonean we de within the age of 18 years and above by 2023 June fɔ go out and register ɛn dɛnsɛf, dɛn civic responsibility for the elections coming next year. Wit mi tide, a gɛt mi technical director we de na di APC UK and Ireland media team, we ɛvribɔdi no am as MMBB, we wi de kɔl Mo Bangura. I de na so wit wi fɔ ɛp wi wit dis technical issue problems we de na di kɔntri rayt naw. Di mashin we dɛn se dɛn de yuz, kɔmpyuta dɛn, dɛn de go fɔ go du am on the very first day. Wi ɔndastand se there's been, like, you know, mashin nɔ de kam ɔn. For some reason, wi nɔ ebul ɔndastand wetin na di prɔblɛm. I de na so wit wi tide. Wi jɔs wan mek i se hi to comrades dɛn, mek una ɔl si am. MMBB, wi technical man. Over to you. Yeah, thank you, Coordinator Wankasu. I just want to say hello to everyone, and a go de wit una tonight. Thank you. Fantastic, MMBB. Thank you very much for joining us here tonight, fɔ gi wi smɔl education on the technical side of this whole thing we de apin na di kɔntri. And also on the platform, wi gɛt wan of wi diaspora guru dɛn, wi diaspora man, wi man we, a nɔ no aw fɔ ivin stat fɔ bigin de introduce am. Dis guy, fɔ ɛnitin we gɛt fɔ du wit APC, dis man involved. Not only on the northwestern region, national level, dis guy dɔn tek ova a lot of tin dɛm. I dɔn responsible for a lot of tin dɛm. Ɛnitɛm APC gɛt activity, dis guy gɛt a team na Sierra Leone we dɛn de kɔl di Team Black. There's nothing we de apin insay APC we yu nɔ de yɛri se Team Black dɔn hire coach dɛm we de go towards da say de. There's no by-election na di kɔntri we Team Black nɔ de involve. There is no contribution na di kɔntri we yu nɔ de si Team Black de kam fɔ kam prizɛnt tin dɛm. When it comes to computers, when it comes to money, when it comes to, you know, equipment, you name it, all sorts, yu de si dis Team Black. Dɛn gɛt a solid team na di kɔntri we de go all over the country. It's like one of the affiliate groups, like di Tagmen dɛn we yu de yɛri bɔt, like di Stay Red movements dɛn we yu de yɛri bɔt, like di, you know, you name them, all these, you know, affiliate group dɛm. Na so Team Black de match up wit dɛn affiliate group dɛn de. Bɔt di man insɛf we de biɛn di Team Black, na in de na so wit wi. And of course, di pati bin de on appeal fɔ kɔl on pipul dɛm frɔm di diaspora fɔ ɛp fɔ mobilize pipul dɛm, bikɔs di hardship na di kɔntri dɔn plɛnti. So di pati bin de kɔl on pipul dɛm fɔ sɔpɔt frɔm di diaspora, fɔ mobilize. Yu no se dis na di period we na di level 3 activation fɔ mobilize di pipul dɛm fɔ all over, fɔ activate, fɔ lɛ dɛm move around ɛn mek shɔ se dɛn aware of wetin de apin. Ɛn dis national call na wan of di tin dɛm we dis man also respond to recently. So it's worth fɔ lɛ wi briŋ am kam na dis platform. Lɛ insɛf sɛf kam tɛl wi wetin i du. But it's no other person but di Dauda Lobu Black. I de na dis platform. Please, my brother, come live. Lɛ ɛvribɔdi si udat na dis Dauda Lobu Black we gɛt di Team Black na Sierra Leone. Fambul dɛm, una gud ivin. Fambul dɛm, una aftanun. Mi na Comrade Dauda Black Lubu Kamara, founder and CEO of Team Black Movement. A grit una wɛl. A go de wit una layv tide. Thank you very much, the founder and CEO of the Team Black Movement na Sierra Leone, we insɛf na an auxiliary to Sierra Leone APC and the diaspora, yu no, activities dɛn we de apin. Dis man, a nɔ no, nɔto mɔni man o, bɔt di tin dɛn we i kin donate towards the APC, bra, nɔto ɔlman gɛt da kayn maynd we i gɛt fɔ du wetin i dɔn du fɔ APC. Bɔt naw de go smɔl smɔl, wi go fɛn ɔt very soon. Wan tin, Sweet Bonita, a tink se a wan kam to yu quickly, mek yu wɛlkɔm sɔm ɔf wi, yu no, gɛst dɛn we dɔn jɔyn in naw. And of course, wi gɛt ɔda tu gɛst dɛn we de ɛkspɛkt fɔ kam gi wi update on di tin dɛn we de apin na di kɔntri rayt naw. Over to you quickly, Sweet Bonita. Good evening. Yeah, I would like to say good evening to Dr. Denke, Delwyn Thomas, Lamin Usman Kamara, Charles El Kante. These are the ones we have so far, and I'm sure we'll have Adama, Pablo Stevens. Now I'm literally calling them on top of my head. Usman Bangura. These are people that we have every week in and every week out. But again, today is Sunday, Brussels Airlines for registration. So it looks like they will be on their way transiting, going to for the registration. So hopefully we wish to see them shortly. And good evening to everyone. Darwin is all the way in Northern Ireland. And we have here Lamin saying, no, this one was from, yeah, it was Lamin. It's like apparently here. Well, congratulations. Please support others that will be able to go through the same process, because people are complaining to us what's happening. Either the network is not working, or either NEC says they can't register people because the NCA people are not there. So it's like there have been so many disruptions with this registration. But again, we'll go into it when everybody is here. First, okay, thank you very much, Sweet Bonita. First of all, to start with, dis kɔmplen dɔn stat frɔm yɛstade, frɔm di very 7 o'clock we dɛn se di tin fɔ stat. Na de wi bigin gɛt ripɔt dɛn. And I'll just pick among the videos dɛm, so many videos. A dɔn gɛt ova 20 videos dɛm downloaded already, bɔt a pik wan specifically bikɔs dis individual na an honorable MP frɔm Kambia District, we na Honorable AKK. I sɛn wan video out we a de share wit wi quickly. Lɛ wi si wetin i se pan dis shɔt video. 1 minit. Okay. Yes, sir. A de na Masori, dis na mega center. Dis na big, big center na mi constituency. Yesterday, the machine go off by 2 o'clock, and it is morning now. Up to this hour, nobody no dey. The center is totally shut down, and this is not good for business, and this is not what NEC nɔ tɛl wi se dis by right, dis center suppose to get two machines. I gɛt ova 4,000 voters we de kam na dis ples. And there are no machines to absolutely. And this is not just the only center. Wi gɛt multiple centers here na Kambia District. Wi wan lɛ NEC no se dis na wi constraint and it's affecting us here. Pipul dɛn de kam, dɛn de ritɔn. Pipul dɛn de kam, dɛn de ritɔn. This is not good for business. And it seems to be very deliberate. Rayt. Yu go si clearly de fɔ se di honorable gentleman insɛf sɛf, i rili, rili upset by the way i de tɔk. Ɛn i worrying for a national call wherein anybody and everybody we eligible fɔ rɛjista should be given that opportunity and he should not find any constraints to that. Bɔt wi fɛn ɔt se frɔm di word go, particularly the northwestern region of Sierra Leone, wi de gɛt constraints for registration. This is quite, quite, you know, touching fɔ wi we dɔn sensitize, wi dɔn kɔl wi pipul dɛm, wi dɔn sɛn mɔni left, right and center, wi dɔn sɛn logistics, yu no, ɛn wi de gɛt dɛn kayn kɔmplen dɛn ya so. I rili, rili worrying. So wetin a want fɔ stat wit fɔs, in terms of the activation of level 3, the mobilization of pipul dɛm, yu no, wi yɔŋ pipul dɛm, particularly na di Northwest. Wetin wi dɔn du fɔ bring dɛm kam awt to mek dɛm rɛjista? A want mek Dauda Black kam to dis wan ya so, bikɔs in na wan ɔf di pipul dɛm we de insay di sensitization fɔ sɛn logistics dɛm rayt across the country fɔ go sensitize pipul dɛm, not only na di, yu no, na di Western region, bɔt di ol ɔf APC. Dɛn sɛn am all over the place. So Dauda Black, kam layv ɛn tɛl wi wetin yu dɔn du personally fɔ yu yusɛf fɔs. All right, thank you so very much. Once more, dis na Dawda Black, CEO and founder, Team Black Movement. Just like we all aware, the country, things are very, very difficult. Ɛn di pati de na a crossroad, we na di APC, we na di only pati we go ebul redeem Sierra Leone from the bondage we de facing a day like today. Wɛn di kɔl kam fɔ si aw bɛst di pati go pripia fɔ mobilize pipul dɛm, citizens of Sierra Leone, fɔ go awt ɛn rɛjista. Team Black, as always, dim am fit se, yes, this is a call not only for Team Black, for the entire country. So we procure some 300 megaphones and 1,000 T-shirts we wi put togɛda ɛn sɛn am dɔŋtɔŋ. So at least dɛn megaphone ya go cut across the constituencies dɛm na di entire country, we dɛn go go awt ɛn kɔl pipul dɛm fɔ kam awt ɛn rɛjista. So far, di nɔmba we wi dɔn si de go awt de rɛjista frɔm yɛstade is so encouraging as of today, bikɔs jɔs lɛk yu mek mention, there are a lot of glitches to di kɔmpyuta dɛm we dɛn de yuz, di laptop dɛm. Bɔt jɔs lɛk di yɔŋ man na Kambia, we na Honorable AKK, jɔs mek mention shortly, this is like a deliberate act, bikɔs di las ilɛkshɔn, wi ɔl no se dɛn yuz 8,000 laptop fɔ du di registration of the entire country. Although some issues bin de, but not like wetin wi de facing. If dɛn dɔn no se 8,000 computers nɔ bin ivin inɔf fɔ di pas registration fɔ di 2018 ilɛkshɔn we wi pas. Naw, wetin 2,000 computers de du? So yu fɛn awt there are a lot of constraints. So wetin Team Black du egen tide, afta we dɛn bin dɔn distribute dɛn megaphones to the various MPs dɛm for the attention of the community pipul dɛm na di constituencies dɛm. Tide, Team Black also dɔn disburse sɔm mɔni fɔ ɛp fɔ pripia food and other logistics dɛm fɔ di representative of the APC party we de na dɛn patikyula say dɛm we dɛn de go rɛjista. Ɛn also, wi kɔntinyu fɔ sɛn messages dɛm awt to di pipul we ol dɛn megaphone dɛm fɔ tɔk to di citizens dɛm of di kɔntri, lɛ dɛn peshɛnt. Bikɔs di complaints dɛm we de kam, wi yɛri se there are areas we pipul dɛm go fɔ go rɛjista. Sɔm dɔn de de since 6 o'clock in the morning. Registration dɔn stat, dɛn se around dɛn 10, 11, 12 o'clock. And to be surprised with you, there is an area we pipul go fɔ go rɛjista, dɛn dɔn stat te 2 o'clock, we na Hezbollah, Fullerton. The entire day of yesterday, na only 18 pipul dɛm bin ebul rɛjista. So tide at 6 o'clock, a bin ebul communicate to di tim, lɛ dɛn go awt ɛn tɔk to di pipul ɛn se, duya, lɛ dɛn peshɛnt. Di rizin way dɛn fɔ peshɛnt, there are a lot of things we wi nid fɔ chenj na di kɔntri. Bɔt di only way we wi go ebul du dat na wɛn wi go awt ɛn rɛjista. So if yu lisin, the entire Mountain Court, Fullerton, Mount Aureol, Fourah Bay, Kunike, tide, ɔl di megaphones dɛm we wi gi awt, ɔl de mek nɔys na di kɔntri. De kɔl pipul awt fɔ go awt ɛn rɛjista. So this is another way we a wan ɛnkɔrej mi ɔda diaspora brɔda dɛm we de other side of the world, including UK and I. Lɛ wi kɔntinyu fɔ kɔl di stakeholders dɛm na di various communities dɛm, kɔl di MPs dɛm, kɔl di chif dɛm, kɔl di padi dɛm we wi gɛt dɔŋ de fɔ tɔk to dɛn wi pipul ya so. Di only way we wi go bring chenj na dis kɔntri we wi lɔv, we na Sierra Leone, is when we all come on board and do this work together. Jɔs lɛk yu mek mention, nɔto mɔni, bɔt na the love of the country. Wetin wi go gi bak to wi kɔntri. Wi ɔl dɔn fɛn wisɛf na a society, na a wɔl we everything is available for us. Na da sem lɔv de ɛn happiness de wi want fɔ pipul na Sierra Leone. So na dat mek some of us de kam ɔp wit dɛn idea ya fɔ si aw wi go gi bak to wi kɔntri. And as I'm speaking also, a dɔn provide mi musical set. I de na pati ɔfis. I go de de for the rest of the month fɔ de kɔl pipul dɛm fɔ go awt ɛn rɛjista. Thank you. Okay. Thank you very much. Yu na King Dawda Black naw. Yu na real king. Yu de pafɔm rili, rili wɛl in terms of donations dɛm fɔ di pati. Ɛn wi dɔn si aw yu sɔpɔt di youth league na Sierra Leone. Yu no, wi de si videos dɛn, ɛn ɔlso yu presentation dɛn we yu de mek, we di youth wing gɛt ɛni function, Dauda Black is always there. Yu no, Team Black de go de fɔ go present, yu no, all the logistics and everything. In terms of the, a go se, sensitization and logistics in terms of, yu no, megaphones and stuff, a tink se di pipul dɛn dɔn gɛt quite enough. Di mɛsej dɔn kam, ɛn di pipul dɛn dɔn kɔmɔt in their numbers fɔ kam rɛjista. Unfortunately, na technical problems naw wi gɛt. Na dis ol tin naw. Bikɔs di pipul dɛn, a kin sho una wan tin naw so rayt naw, we pipul dɛn dɔn go, lɛk we yu mɛnshɔn jɔs naw, dat frɔm 6 o'clock, pipul dɛn dɔn go sidɔm fɔ rɛjista. Dɛn nɔ gɛt di chans fɔ rɛjista. Yu no, and it's very sad dat dis pipul dɛn dɛn gɛt fɔ go fɛn dɛn daily bread, bɔt dɛn kam sidɔm fɔ rɛjista fɔ mek shɔ se dɛn gɛt di rayt fɔ vot. Luk wetin apin. Just watch this. These are pipul we sidɔm fɔ rɛjista frɔm almost o'clock. Mi na Councillor Sulaima Bangura, we pipul dɛn kin kɔl Councillor Dem Dad, councillor fɔ Ward 434. Di registration dɔn stat tide, we na di 3rd of September of this month, 2022. Di prɔblɛm dɛn we wi de gɛt na various centres dɛn, nɔto dis sɛnta nɔmɔ, na Western Area. Yu de fɛn ɔt se di sɛnta dɛn sɔpoz fɔ opin. Di sɛnta dɛn sɔpoz fɔ opin 7 o'clock, bɔt di sɛnta dɛn, dɛn nɔ ebul fɔ opin te 10 o'clock. Ɛn dɛn nɔ opin 10 o'clock igen. Frɔm 10 o'clock we dɛn opin ɔp til naw, wi nɔ ebul gɛt 11 pipul we rɛjista yet. Mi dɔn go insay di sɛnta, a dɔn go pruv am. Wetin di pipul dɛn tɛl mi se, dɛn se di mashin we go te de wam. Ɛn NEC nɔ bin ɛva tɛl wi se da prosɛs gɛt fɔ de go ɔn. Ɛn pipul dɛn dɔn lɛf dɛn ples dɛn frɔm dis 6 o'clock. Dɛn dɔn kam de na kyu. As yu de si, nɔbɔdi nɔ rɛjista yet. A we una si nɔmɔ. Dis vidio na jɔs wan of the many videos dɛn we wi gɛt of the complaints dɛn right across the country about this registration. Very, very, very sad dat di pipul dɛn, di actual activation we dɛn kɔl level 3, we pipul lɛk yu, Dauda Black, du a lot fɔ sɔpɔt, fɔ mek di mɛsej mit di pipul dɛn. Indeed, dɛn tin dɛn we una sɛn so, we yu sɛn so, including ɔda pipul dɛn, wit di sɛt we yu dɔn gi to di pati fɔ mek di pati go de, yu no, gɛt ple myuzik fɔ lɛ pipul dɛn kam, de ple dɛn rɛjistreshɔn myuzik dɛn fɔ lɛ pipul dɛn de kam fɔ kam rɛjista. Di mɛsej dɔn rich. Trɔs mi, di pipul dɛn dɔn rili rispɔnd, dɛn dɔn ansa, dɛn dɔn kɔmɔt. But unfortunately, wi gɛt technical issues dɛn. That's very sad. Bɔt a wan aks wi tɛknikal man we de na ya so, bikɔs fɔ lɛ dis platfɔm de lɛk aw i de so, he is one of the people dɛn we bring wi kam, ɛn wi nɔ de gɛt ɛni glitches, wi nɔ de gɛt prɔblɛm dɛn. You know, the likes of Dr. Denke, Amadu Denke, the likes of Professor Delwyn Thomas. These are people we dɛn gɛt technical skills dɛn, you know. And the government of Sierra Leone received, I think, 5.8 million US dollars or 8.5 million US dollars, according to the Africanist Press, fɔ mek dɛn hire a company, a credible company, fɔ bring equipment dɛn, fɔ mek dɛn du dis registration smoothly. Dis mɔni, it is more than enough for 7 million people. Ɛn nɔto 7 million pipul dɛn gɛt fɔ rɛjista. Na about 3 point something million people or 4 million or whatever it is. You understand? Because the rest of them go bi underage. Bɔt di kɔmpni we dɛn go gɛt fɔ bring kam dɛn kɔmpiuta dɛn ya so, kɔmpiuta we na about 2,000 computers. Wetin dɛn du wit di mɔni? Wetin apin? Africanist Press gɛt fɔ pul sɔm real life evidence dɛn fɔ wi, because they are good at that. You know, for every penny we dis gɔvmɛnt de pul out of wi bank dɛn, Africanist Press gɛt evidence of that. Ɛn dɛn dɔn tɛl wi di amount of money, huge amount of millions of dollars we dɛn dɔn gi to dis kɔmpni fɔ du dis operation right across the country. Luk at wetin wi de fes at day one. Duya, mi brɔda, MMBB, Duya kam layv ɛn tɔk to wi bɔt dis tɛknikal ishu dɛm. Wetin go laykli go bi di prɔblɛm ɔf dis tɛknikal prɔblɛm we wi de fes so? Over to you, sir. Yeah, thank you, coordinator. Once again, mi fambul dɛm, una good afternoon, good evening, good morning, wherever yu de in di wɔl. Coordinator, this is actually a basic, dis na basic stuff. It's very, very basic. Oke. Fɔ mitigate this kind of problems, yu no se na dis wi de ɔlwez du. Bifo ɛva dɛn gay ya go stat di rɛjistreshɔn, those computers, dɛn fɔ tɔn dɛm ɔn, chɛk fɔ updates, check that everything is working perfect bifo dɛn stat di wok. But I doubt if those guys are doing it. Secondly, bifo ɛva wi go to da stej, wat kɔmpyuta dɛn gɛt? Dɛn gɛt fɔ chɛk the specification of a computer. And I'm sure those guys, based on di mɔni we yu jɔs dɔn kɔl so, dɛn kepebul fɔ mek dɛn bay a high spec computer, even if it's a low spec computer. But let the graphics be good, the memory be good, especially the memory and the processor. Then all of those things, da kɔmbineshɔn we dɛn fɔ gud, dɛn fɔ bi very, very good fɔ mek gɛt a working computer. Because I was following it as well. A de fala as wɛl wetin de go ɔn. Dɛn se we dɛn go na sɔm ɔda kɔnstityuɛnsi dɛm, the computers, they are freezing or completely not working. That is unacceptable for a government. Based on di mɔni we di Africanis Press se na in dɛn gi wi. Surely, dɛn gay ya fɔ gɛt dɛn kɔmpyuta ya rɛdi fɔ mek dɛn gɛt di pipul dɛm registered. Bɔt if dɛn nɔ ebul gɛt those basic stuff, then we are doomed. So ɔl wetin a de se is going forward. So lɛ wi fɔgɛt wetin dɔn apin naw. Going forward, whoever is in charge, na NEC, whoever is in charge, please, di pipul we dɛn dɔn tren, a no se maybe there is no time to retrain them again, bɔt mek dɛn gɛt dis from us today, APC UK and I TV platform. Wi de api fɔ lɛ wi tɔk tru these guys what to do bifo ɛva dɛn stat di prosɛs. Mek dɛn chɛk di kɔmpyuta dɛm. Yu gɛt fɔ chɛk am bifo ɛva yu go online. And secondly, fɔ lɛ ɛvri singul sɛnta, fɔ mek dɛn de bombard di servers dɛm. Se ɛvribɔdi we de rɛjista, de put di infɔmeshɔn na di server. I go friz. Yu no, una de bombard di servers dɛm, una fɔ gɛt enough capacity, una fɔ gɛt external drives. Yu no, fɔ mek dɛn mitigate all of these things. There is something called offline coordinator. Yu de input infɔmeshɔn, se for example, if yu nɔ gɛt intanɛt, yu de input am. As soon the internet come up, everything will be uploaded. I'm not sure if we get that facility na Salone. Nevertheless, mek dɛn chɛk just the basics, just the basics, coordinator. Na dis a wan tɔk bɔt, the basics. Bifo ɛva dɛn go layv, yeah. So it's not even a high-tech technical problem at all. No, it is not, coordinator. It's not even, lɛk dɛn chɛks dɛn also we yu dɔn aylayt. So if actually dɛn du am, yeah, it should be seamless. I fɔ jɔs bi sɔntin we izi fɔ du. Absolutely. Absolutely smooth running. All they do is in the morning, dɛn turn the computer on. In fact, before they start, let them just check the update. The computer is all perfect. Dɛn nɔ fɔ, lɛk, lɔk am we dɛn finish the end of the day. Dɛn nɔ fɔ lɔk di kɔmpyuta, bikɔs if Microsoft gɛt update, i go stuck on the system. So dɛn gɛt fɔ shut am down or reboot am. Then in the morning, they are all prepared. So they are just basic stuff, coordinator. I don't know the spec of the computers dɛn bay, but I am shocked fɔ si some of these issues saying the machine shut down, lack of open centers, dɛn nɔ de kam on time. That is unacceptable, coordinator. Bɔt wi ɔndastand se na di European Union gi dɛn dɛn kɔmpyuta dɛn ya so, ɛn di gɔvmɛnt sɔpoz fɔ put sɔm mɔni towards that, yu no, fɔ lɛ dɛnsɛf facilitate, fɔ lɛ ɔl di steshɔn dɛn gɛt kɔmpyuta dɛn fɔ du dis tin. Unfortunately, wi fɛn ɔt se, for instance, naw, di Western eria, usay Dawda Black kɔmɔt na in eria ya so, for instance, wan sɛkshɔn we sɔpoz fɔ yuz maybe 10 steshɔn dɛn, usay dɛn fɔ du di wetin sɛf. Dɛn 10 steshɔn dɛn de usay dɛn fɔ du di rɛjistreshɔn. For the first 15 days, dɛn de yuz fayv fɔs. Dɛn de yuz fayv because of lack of logistics, computers. This is shameful, disgraceful for a national project like this with such kind amount of money we dɔn go de. And the amount of money we di gɔvmɛnt de kɔlɛkt, dɛn fɔ ebul fɔ du dis rɛjistreshɔn prosɛs ya so wan go. Yeah. Ɛn People were complaining before this registration start that it's going to be a problem. A lot of pipul dɛn envisage dis kayn prɔblɛm ya so. But for some reason, it's like di gɔvmɛnt nɔ heed to any of dɛn complaints dɛn de, dɛn kɛri ɔn. Dr. Black, yusɛf yɛri, yu mɔs go dɔn yɛri ɔl dɛn prɔblɛm dɛn ya so prior to dis registration we de apin so, we de kɔz prɔblɛm fɔ wi. Wetin yu yɛri, Dr. Black? Wɛl, so much de go on actually all over the country. But to be specific with you, it's not like I'm trying to bring a deviation here, but some of the complaints dɛn we wi de gɛt na di Northwest, wi nɔ de gɛt dɛn na places like Bo, bikɔs wi dɔn si videos dɛn we dɔn kam. Sɔm centres dɛn sɔpoz fɔ gɛt tu. In fact, ɔl di centres dɛn fɔ gɛt tu laptops. Bɔt a go tɛl yu se up to now, sɔm na wan dɛn gɛt. Ɛn jɔs lɛk aw mi learned brɔda dɔn se about the way and manner aw dɛn de put in ɛn tray fɔ download at the same time, i nɔ go go simultaneously. Na di rayt tin a jɔs dɔn se na so. Dɛn kɔmpyuta ya, na European Union gi wi dɛn, 2,000, we di gɔvmɛnt bin sɔpoz fɔ du dɛn yon procure fɔ anɔda 4 or 6,000 added to the number. But they did not. But it's simple. If yu, di prɛsidɛnt, de go on a vacation, yu de tek ɔmɔs milyɔn dɔla ɔ pawns fɔ go vacation. Way yu nɔ bin fɔ dɔn skip wan? Yuz dɛn mɔni dɛn de fɔ gɛt mɔ kɔmpyuta. Good point. Good point. 2018, wi si wetin apin. 95% of the money spent 2018 elections, na Salone kɔpɔ, na di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone put da mɔni de. But this is ilɛkshɔn we de kam, we Sierra Leone pɛni nɔ de de. 100% na European Union and foreign donors dɛn de tek kia ɔf dis. That's why you see them out there. Dɛn go center to center fɔ si and hear di prɔblɛm dɛn we de kam ɔn na di various centres dɛn we dɛn de rɛjista. Because if you look at some videos, yu go fɛn ɔt se ivin di British High Commissioner sɛn pipul dɛn out there, European Union sɛn pipul dɛn out there. Naw dɛn ivin dɔn put a direct line we fɔ ripɔt sɔm ɔf di issues dɛn also. So, lɛk a mek am earlier jisnaw, is a deliberate act fɔ slo di process bikɔs dɛn de tray fɔ tay dɔŋ di nɔmba we di midterm census bin briŋ kam, se Kenema ɛn Bo gɛt nɔmba pas Freetown ɛn di Northwest. This is what they try to prove. But with the sensitization and the mobilization we wi pipul dɛn de gi out there, a de tɛl yu se da nɔmba de go actually prove them wrong. So dis na di deliberate act we dɛn kɛri, bikɔs way 2,000 laptops for a big nation lɛk da wan de? Wi no se constituency dɛn gɛt fɔ de, ɛn reserve nɔ ivin de. Let's say sɔm ɔf dɛn laptops dɛn de blo awt. Dɛn nɔ gri fɔnkshɔn egen. Wetin go bi di replacement? Wow. This is, yeah. So I want to, yeah. Coordinator, just to echo, just to reiterate wetin mi learned colleague se, wetin dɛn fel fɔ rialize, irrespective ɔf wetin di European Union gi wi, Brother Black, we yu gɛt a laptop, yu gɛt fɔ stat am, yu gɛt fɔ du update. Even if you have the top of the range laptop, wans yu stat da laptop, yu gɛt fɔ rɔn Windows update. So you have to do all those checks before ever yu tek am at the center. So, I mean, this, anyway, coordinator, go ahead. Probably if di gɔvmɛnt fɔ bin dɔn yuz pipul lɛk yusɛf, Dr. Denkeh ɛn Professor Delwin, wi nɔ fɔ bin de go tru dɛn prɔblɛm dɛn ya so, man. Look at the amount of money. If dɛn kɔt af ɔf da mɔni de, af ɔf am, ɔ maybe even one third ɔf am, una fɔ bin dɔn du a very good job in dis tin ya so. To be honest, coordinator, a de tɛl yu dis, we are not trying to fight for job here. Wi ɔl na Sierra Leoneans, wi want lɛ wi kɔntri bɛtɛ. But we don't have to be in Freetown to do ɔl wetin yu dɔn highlight so. We can be anywhere in the world. We can remote to those computers and we can fix them. Trust me, bikɔs na wi kɔntri. Look at that. We don't actually have to be in Freetown fɔ lɛ wi du dis. Look at that. And you can offer your help even if dɛn rɛdi naw without even getting paid. Anyway, yeah. To be honest with you, wan Kasula kam insay. To be honest with you, if dis gɔvmɛnt bin siriɔs sɛf, pipul lɛk wi, bikɔs wi na di kɔntri wi want si go bifo. If dɛn bin aks mi se, bɔt dɛn aks di diaspora dɛn, lɛ dɛn ɛp wi wit laptɔp dɛn, na fayv, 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 fayv. Sɔm ɔf ɔs fɔ bin bay dɛn. Wi sɛn dɛn dɔŋ, as lɔng as wi pipul dɛn gɛt di opportunity. Yu si? Bɔt na fɔ lɛ di kɔntri muv ɔn. Nɔ, Madam Bio se, di prɛsidɛnt se i dɔn deliver mɔ dan wetin i ivin prɔmis di pipul ɔf Sierra Leone. So a de kam aks Sweet Bonita, lɛ i tɛl wi ba. Bɔt wet, bifo Sweet Bonita de kam, mek a jɔs Mek a jɔs mek una si dis egen. Look at this technical problem. Na mi constituency dis. Center number 16124, 16142, sɔri, Hezbollah Islamic Secondary School. Se bikɔs di mashin dɛn fɔlti. A wan agri wit yu se dis na di advays dɛn we wi dɔn de gi to di party authority dɛn se lɛ dɛn cross check wit dɛn mashin dɛn ya. And according to information we wi gɛda, one of the stakeholder na di community na ya, we na outside, na in jɔs kam arawnd, i kam watch di mashin, tek a snapshot. At the end of the day, di mashin go ɔf. As i go so, di mashin nɔ ivin wok. So i bin dɛn dɔn sɛt di tɛm fɔ se na in dis registration biznɛs go tek ples, bɔt in the end, wetin apin? One day has gone down. Ɛn nɔto only na ya na di prɔblɛm dɛn we wi de encounter, Hezbollah again, the same thing. And so many other areas dɛn we pipul dɛn de encounter similar problem of such nature. Di kwɛstyɔn we bɔku pipul dɛn de aks, way mek i bi na di western area and that of the northern province, na de nɔmɔ i bi dɛn prɔblɛm dɛn ya de apin? Wi dɔn cross check wit pipul dɛn na Bo, wi dɔn cross check wit pipul dɛn na Kenema, wi dɔn cross check wit pipul dɛn na Kailahun. Dɛn registration de go on smoothly. Bɔt we i kam to wi yon eria dɛn na ya, we wi perceive fɔ bi di stronghold of APC, registration nɔ de go on. Dɛn de cry down foul. Ɛn dis wan, wi luk at am fɔ se na a gimmick, na a ploy with regards to the government and that of the NEC, fɔ lɛ dɛn ensure dat dɛn frustrate pipul dɛn, bikɔs can you imagine, sɔm man dɔn kam ya tide 4 o'clock na mɔnin. So dɛn dɔn de ya. Sɔm man na in kam was in fes, ɛn at the end of the day, i go na in os, so i nɔ ebul fɔ rɛjista at ɔl. Dis video, ɛn later on, i bi a gɛt fɔ conduct an exclusive interview with the honourable, bikɔs insɛf egen nɔ sidɔm, i de go right across di constituency, as i bi divided by two phases, we whilst di registration process de go on, insɛf egen de go ɛn monitor. Ɛn equally, wi dɔn gɛt a series of complaints dɛn frɔm Gambia, frɔm Kono, from that of Port Loko, yu no, and even Lungi, yes, to be specific, di IT man dɛn we dɛn de kam, natin absolutely. Bɔt dis actually nɔ kam to mi as a surprise, bikɔs if i bi di NCAR registration, pipul dɛn we dɛn divɛlɔp app fɔ di census na frɔm Ghana. Dɛn we wi gɛt naw as IT experts, dɛn nɔ ebul fɔ du natin. Dis actually nɔ bi far frɔm wetin wi de encounter, wi de envisage at present na ya na di grɔn. So duya, wi de kɔl on di authority dɛn we concern, lɛk APC, di authority dɛn. All right. Dauda Black, dɛn na yu pipul dɛn. Yu dɔn spɛn a lot of money to dis pati ɛn to dɛn pipul dɛn ya so fɔ mek dɛn gɛt dis sensitization. Ɛn luk we dɛn pak na di ples fɔ rɛjista. Dɛn nɔ gɛt chans. Aw yu fil bɔt dis, seeing your people like this? Wɛl, a nɔ fil gud at ɔl. Wan kin se, if yu kin fala ɔp we a jɔs mek mi kɔmɛnt na di ples dat de, a tɔk bɔt we di ol ɔf yɛstade, we di registration stat, we na di 3rd, on a Saturday. Wi tɔk to dɛn, dɛn nɔ go na dɛn biznɛs ples dɛn. 6 o'clock, pipul dɛn dɔn de ɔnda. Na 18 pipul ebul rɛjista yɛstade. Ɛn dɛn na di sem sɛnta we mi pikin fɔ rɛjista. A kɔl mi bɔbɔ, so, lɛk 2 hours ago, a aks am, a se, "Yu dɔn rɛjista?" Ɛn i se, "Papa, up till now, frɔm yɛstade, a nɔ ivin." A se, "Peshɛns, mi pikin." A se, "As lɔng as yu go tru dis prosɛs." So i vɛri, vɛri painful. Dɛn de tray fɔ frustrate di pipul dɛn. By so doing, di pipul dɛn go vɛks ɛn se, "Nɔ, wi nɔ go rɛjista." Bɔt lɛ mi tɛl yu, Owan Council, dis nɔ gɛt fɔ apin. Di pipul dɛn well determined. Ivin if i kɔst dɛn fɔ tek 2 wiks fɔ du dis registration, biliv yu mi, ɔl di pipul we fɔ rɛjista, dɛn go rɛjista. Tank Gɔd, European Union de de, ɔda Shariat ɔganayzeshɔn de de, dɛn de si wetin de apin. Mi no se dɛn go sun tek akshɔn ɔ mebi ɛkstɛnd dis tin. Wi nɔ de pre fɔ dat, bɔt if i kam to di wɔs, na dat de wi go aks fɔ, bikɔs dɛn nɔ fɔ disadvantej di pipul dɛn nɔ fɔ rɛjista. Dis is sɔri. Di pipul dɛn, I mean, if yu dɔn se lɛ dɛn rɛjista, naw yu kam put mashin we nɔ ebul du di wok. Di mashin de go te dɛn wam, dɛn de go ɔf fɔ 2-3 hours. Come on, man. Sierra Leone of age, it's really, really bad. It's painful. Lɛk a tɛl yu, a de mɔnitɔ di sistɛm. A gɛt dis mi ɔda fon na ya so. A de mɔnitɔ di sistɛm 24/7, ɛn a de tɔk to di coordinators dɛn ɔl ova di kɔntri. Dis mɔnin, di fɔs duty we a wek ɔp 6 o'clock, na fɔ bigin mobilayz dɛn. Lɛ dɛn de go arawnd. Dat Hezbollah ples, di wan fɔ mi bɔbɔ, dɛn ivin wan bit am de yɛstade. Bikɔs i go fɔ go chɛk ɛn tɔk to di pipul dɛm, why the slow pace? Why una nɔ go tɔn di mashin ɔn fɔ lɛ pipul dɛm bigin rɛjista? So yu fɛn ɔt se ɛniaw wi luk at am, na a ploy ɛn na a deliberate act fɔ disfranchise di pipul dɛm fɔ nɔ fɔ ebul rɛjista ɛn gɛt di chans fɔ vot 2023. Okay. Thank you very much, Dr. Black. Sweet Bonita, yu dɔn lisin to all of this, ɛn a biliv se there are people in the platform we de tink se, yu no, dɛnsɛf gɛt dɛn yon ɛkspiriɛns, dɛn nɔ ebul fɔ vot, sɔri, dɛn nɔ ebul fɔ rɛjista. What's your take? Well, honestly, this, what we've noticed is happening in the, like, let's say Freetown and the north side of Sierra Leone. So now that we know, apparently Emmanuel Alexander Bluman, he's the ambassador for the European Union delegate to Sierra Leone. I think we should be calling upon him. What we've noticed now, this is a malpractice so that these side of Sierra Leone would not be able to register. We just need to swap the computers and let's see if the same thing is happening to us. Because if when you go to the south or the southeast, nothing is happening, then let's swap the computer. Literally. Yeah. And if, no, I'm being serious. Listen, let's call a spade a spade. We can't just sit down and say it's not working and where on the other side everything is working. It's the same computer, we just swap it. Because this is totally unacceptable. And the reason why this is going is because of their manipulation on the census. They say, oh, in the southeast, there were so many people. So this is what they are trying to do now, to say, oh, in the southeast, they've registered. In the northwest, in fact, they are not there. So who is going to register? This is just what it is, nothing else. So we should call on the European Union that we are not happy with the computers or with all the equipment that they have left for us. It's not right. We need to swap it. It's as simple as ABC. If ours is not working, their ones should not work. Because if come out, everything in the southeast has worked, they'll say, well, how comes ours work? Why your one was not working? And again, we've said this before. All of these, the voter register, the coordinators that are there are SLPP people. These are registered members of the political party for the SLPP. So if they have done that, like, that's what they'll come and check. Oh, what's your number? If it's working 2 seconds, the next minute it's gone off. What's going on? They can remote into the computer and mess it up for people. So we need to know what is going on. Wherever they are working with this computer, the computer center, somebody needs to be there and monitor. Because the NEC officer will come and say, oh, everything is fine because it's not affecting him. And this is what, there's a slogan goes in my language. It says, "Maya sala." The chief will make a law when they are happy. When it turns around on them, they say, oh, it's bad. This is really, really sad. And for me, it's a shame. With all the amount of money that they have spent on this registration, and yet this is what we are getting. At the beginning, I think you mentioned that last, I mean, 2018 or 20, yeah, 2018 election, there were 88,000, 8,000, right? Yeah, 8,000. And then this one, we're having what, 2,000? Yeah. Makes sense. Does it really make sense? Let's be honest. The population have already grown and we were struggling when we had 8,000. And you telling us 2,000 is going to be workable? It's not. Well, and we should not accept this. Yeah. Mi brɔda mɛnshɔn sɔntin very key na ya so, bikɔs i se to wi dat di census, di midterm census provisional result we kɔmɔt, na in dɛn pipul ya so de tray fɔ mirror wit dis registration we de apin. Already na a discredited result we dɔn kɔmɔt. So wetin dɛn de tray fɔ du, dɛn wan mek shɔ se dat figures we dɛn gɛt fɔ se Kenema gɛt population pas Freetown, Western Area, na in dɛn wan tray fɔ mirror in dis registration. So dɛn de du ɔl wetin dɛn kin rayt naw fɔ mek shɔ se dɛn mirror da kayn figure de fɔ justify di figures we dɛn bin dɔn put awt, we na flawed figures dɛn. Duya, mi brɔda MMB, a no se yu go dɔn yɛri bɔt dat. Frɔm de, dɛn, yu no, mi brɔda Dada Black go kam into dat. Yɛs, what do you think? Absolutely, coordinator. I'm sure na dat dɛn de tray fɔ du, bɔt dɛn nɔ go succeed. Lɛ mi tɛl yu sɔntin, coordinator. Mi yon hometown, Lunsar, a bin de lisin to sɔm audio. Di rizin why a nɔ gɛt fɔ ple am because it's not verified. Yu no se wi channel na di truth, nothing but the truth. Na wi de tɔk na ya. Yes. So I'm not actually gonna, bikɔs a bin fɔ ple am, bɔt bikɔs a nɔ verify am, a nɔ gɛt fɔ ple am. Bɔt coordinator, I'm telling you, aw NEC or whatever they call themselves, kɔmpyuta brok dɔŋ na Lunsar, dɛn gɛt fɔ tek am na Poloko fɔ mek dɛn go fiks am. You know, you can tell, jɔs lɛk we dɛn tɔk se, lɛ wi swap di kɔmpyuta dɛn frɔm di sawt, lɛ wi kɛr dɛn na di nɔt, dɛn wi tek di wan na di nɔt, wi tek dɛn na di sawt. Lɛ wi si wetin de apin. To answer your question, that is exactly wetin dɛn de tray fɔ du, bikɔs dɛn dɔn gi wi da fek rizɔlt. So naw dɛn de tray fɔ mek dɛn muscle their way to say, okay, this is what I said to you guys. Di Southeast dɛm, Bo, Kenema, dɛn bɔku pas Freetown. So now that this is a ploy, coordinator. It's a ploy what they're trying to do. And this freezing of computers, I mean, come to think of it, Mr. Dauda Black, you can attest to that as well. I mean, I'm sure it's a game they are playing because you are from the Freetown, Lumley or Juba. I don't know where you Eastern, from. Eastern, Eastern. Okay, the most troublesome part, yeah. Okay, that's fine. So mi na frɔm di wɛst. Dɛn bin de tɛl mi, mi yon wɛf in papa ɛn mi famili mɛmba dɛm, even my sister is in Freetown. I kɔmɔt na Amɛrika. Dɛn se there is no electricity. Imajin aw yu de go ol, fɔ mitigate all of these things, you guys should be prepared. And we have money. Dɛn gi di mɔni fɔ mek dɛn mitigate all these issues dɛn dat de arise so. And just day two, this is happening. Ɛn a ɔndastand se, in fact, di NEC ɔfishal dɛm we de ɔpret di kɔmpyuta, sɔm gay de sidɔm biɛn di kɔmpyuta, i nɔ ivin gɛt a clue usay fɔ stat, wetin fɔ du, wetin fɔ prɛs, wetin nɔ fɔ prɛs. Then these are people who are supposedly trained officials for this operation, for this project. Bɔt yu de si di gay de sidɔm. Coordinator, I saw a tweet by Femi Claudius Cole, we de tɔk bɔt, I think, constituency 073, out of 13 centers, four were totally not working due to the following: machine freezing, software issues, software issues. Underline that, software issues. Come on. And these are things you can remote into those computers and fix them. Absolutely, coordinator. I mean, a nɔ de kam ya fɔ brag. We are all Sierra Leoneans. Wi want lɛ wi kɔntri progrɛs. No, but this is an example. Look, Mo, mi ɛn yu nɔ de liv na di sem siti, oke? Whenever a gɛt prɔblɛm naw, so technically with this platform, you know, bifo di sho de stat, yu dɔn kam, yu dɔn fiks am. Yu nɔ de sidɔm wit mi fɔ fiks am. Usay yu de, na de yu de remote insay dis kɔmpyuta naw, so yu du wetin. Not only that, it's imperative. The training is very important. I don't know why they look down on that. Training is, dat na nɔmba wan ki we dɛn fɔ dɔn tren dis pipul bifo ɛva dɛn stat dat prosɛs. They have to be fully trained. But I don't know, coordinator, I'm confused. Wow. You know, because these are all simple stuff. Dauda Black can attest to that as well. Na simpul, simpul stɔf dɛn de tɛl wi so. No, don't say you don't know. We know exactly what they are playing with. We know exactly what they are playing with. And that's something we're not gonna accept. We cannot just sit and say, "Oh, it's okay." We cannot. We should call on the European delegate there in Sierra Leone that this is what we're going through. This is like 2 hours. We cannot wait for this to go to 72 hours. Because remember, we've already calculated before, even the numbers that we're supposed to register on a daily basis have already impacted for the past 24 hours. So for us to take 24 hours, we're gonna lose more. It's as simple as ABC. We should not take this lightly. It's not a fun game. And for us going out to register, it's very, very important. If we don't do it, there is no way. The time for a person or for any political party to win an election is now. Yeah. So people are not registered. And remember, the second video you play on Wankasa, where the honorable was standing, where the women were, they're like, "We don't care. Even if it's tomorrow, we'll stay here till we register." So the people are determined to stay there. They don't care how long. But we don't want our people to suffer that much. Yeah. We don't want them to suffer that much. Bikɔs ivin naw, and go home. Ivin naw, most ɔf di steshɔn dɛm na di Northwest region, dɛn de apil naw fɔ mek pipul dɛm tray fɔ gɛt fud na di steshɔn dɛm, because it's like pipul dɛn de go kyu di ol de. Dɛn nɔ go na fam, dɛn nɔ go na makit, dɛn nɔ go kuk fɔ dɛnsɛf, dɛn go kyu ol de, ɛn dɛn dɛn nɔ ebul fɔ rɛjista. Naw, udat go fid dɛm? Udat go go fid dɛn pikin dɛm? Naw, dɛn dɔn bigin de gɛt frɛsh apil bak fɔ mek pipul dɛm sɛn mɔni fɔ ebul fɔ tray fɔ fid pipul dɛn, fɔ mek dɛn gɛt sɔntin fɔ it. So it's like di steshɔn dɛn na usay dɛn de du it, na de pipul dɛn gɛt fɔ go tray fɔ put pɔt fɔ bigin de kuk fɔ dɛn, mek pipul dɛn it, fɔ ɛnkɔrej dɛn, fɔ lɛ dɛn ebul fɔ ste na di steshɔn fɔ wetin. These are all constraints. Bɔt mi kwɛstyɔn to yu, Dauda Black, Sweet Bonita dɔn mek am se wi nɔ fɔ aksɛpt dis. I nɔ fɔ apin. Wetin yu tink se go apin at the end of the 30 days of this registration? Yu tink se dɛn go ɛkstɛnd am fɔ wi? Bay aw lɔng yu tink se dɛn go ɛkstɛnd am if they are going to do that at all? Wɛl, hopefully, yɛs, sa. A biliv se na dat wi gɛt fɔ drayv into. Lɛk a mek mɛnshɔn earlier, tank Gɔd, di pipul dɛn sɛf we de spɔnsa dis ol ɛksasayz, dɛn de na Freetown, dɛn de si ɛgzaktli wetin de apin. So, if di nɔmba ɔf pipul we wi ɛkspɛkt fɔ rɛjista nɔ rɛjista, ɛn wi si di amawnt ɔf pipul dɛn waiting to be registered, a biliv se 1 week to the closing of the registration, I'm pretty sure all parties go kam to an agreement se yɛs, including di wan dɛn we de faynans di ol ɛksasayz, se lɛ wi ɛkstɛnd anɔda 15 days ɔ 30 days. Bɔt Sweet Bonita mek a salient point ya. If di mashin dɛn we dɛn de yuz na di Southeast nɔ de gi prɔblɛm, na jɔs onli di wan dɛn na di Northwest de gi prɔblɛm, yɛs, lɛ wi swap di mashin dɛn. Lɛ wi swap dɛn. Ɛn sins dɛn dɔn du, dɛn ɔlmos de go to a wik, lɛ dɛn jɔs tek dɛn bak, bring dɛn kam. If na dɛn wan dɛn de gɛt di prɔblɛm, dɛn wi go no se yɛs, na dis, na ya di prɔblɛm de. But there is no way we wi gɛt fɔ aksɛpt dat bikɔs, lɛk wi mek it earlier, dis na plɔy, na tin we dɛn intɛnd fɔ du. Dɛn deliberately de du am bikɔs dɛn no se if dɛn sɔprɛs wi pipul dɛn, ɛn wi pipul dɛn we de na di Northwest, na biznɛs maynd pipul dɛn, na pipul dɛn we gɛt fɔ go fɛn dɛn livin. Dɛn gɛt fɔ tek kia ɔf dɛn oms dɛn. So 1, 2 days, if dɛn nɔ ebul rɛjista, sɔm ɔf dɛn, ɛspɛshali dɛn Temne pipul dɛn, dɛn go gi da rimak se, "A, bɔt a gbɛ pɛsin ba mi nɛ put am rɔ, i gbele, dɛn kɔlɛkt kad mi," sɔmtin lɛk dat. Dis na in dɛn op fɔ. Bɔt wi de kɔntinyu fɔ tɔk to pipul dɛn on a daily basis. Matter of fact, frɔm ya, a gɛt fɔ mek anɔda vidio we a gɛt fɔ sɛn awt de fɔ kɔntinyu fɔ apil to the people of the country, especially the Northwesterners dɛn, lɛ dɛn kɔntinyu fɔ ɛksasayz peshɛns. Jɔs lɛk wetin we da yɔŋ ledi bin de tawa se, yɛ, a lɛk dɛn ɔl kayn tin wi de rɛjista. This is the momentum. Ɛn na dis mɛsej wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ tɔk to pipul dɛn, se wi dɔn sɔfa fɔ 4 years, 6 months. Let this remaining 30 days not disturb you at all. Whatever suppression, whatever problems, bear that 1 week till you register. Ɛn a dɔn push da vɔys de to di yut dɛn. Ɛn ivin mi yon pikin, na di sem tin a tɛl am. Lɛ i mek shɔ within the first 3 days, lɛ dɛn rɛjista. Ɛn a dɔn tɛl dɛn se if dɛn nɔ rɛjista within the next 3 to 4 days, because of their laggardness, believe you me, da os dɛn nɔ de sɛn fud de. Absolutely. Coordinator, lɛ a jɔs kam in quickly. Yeah, go on. A si wi kɔlig de tɔk se wi nid fɔ tɛl di wɔl it's deplorable and deliberate tactics that all suspected and faulty machines have been sent to APC strongholds, while the better and maybe new machines are sent to the southeast. That's why they are not encountering any problems with their registration. Coordinator, wetin a de tray fɔ tɔk na ya is, dis na wi kɔmred, na in rayt dɔŋ de. Di rizin wetin mek a rid dis patikyula wan, na bikɔs ɔf wetin wi yon interim chairman, he tweeted that first day of voter registration in Sierra Leone was peaceful with fixable challenges. Fixable key, dat na di key word, right? Which I have been communicated to ECSL. Some concerns raised in the centers I visited, they were professionally addressed by the EC. You know, this is ridiculous fɔ lɛ wi yon chairman de tweet da kayn tweet de. Wɛl, wi de no wetin de go na di grɔn. You know, it's really appalling fɔ lɛ wi yon chairman we fɔ tɔk fɔ wi de tweet da we de. You know, a gɛt sɔm ɔf tweet dɛn a gɛt fɔ rid later on. Anyway, over to you, coordinator. Comrade Mo, remember, this is the man that everybody knows he's an agent of SLPP. So what do we expect from him? He's an agent of SLPP. Because we are seeing video evidence. Because again, as you said, whatever we do on this forum has to be verified. We had videos of people telling you X, Y, and Z. Has he registered? I don't think so. I don't think so. Yes. A ɔndastand se di trained ɔfisas dɛm we di APC bin dɔn tren fɔ go na di steshɔn dɛm, fɔ go man dɛn steshɔn dɛm de, usay di rɛjistreshɔn de tek ples, fɔ go mɔnitɔ, fɔ go supavayz, fɔ go, yu no, manej dɛn steshɔn dɛm de. Dɛn pipul dɛm de sɔpoz fɔ gɛt some kind of an accreditation frɔm NEC. Ɛn di accreditation kad dɛm, a tink se dɛn sɔpoz fɔ gi dɛm to dɛn pipul ya so. Unfortunately, a tink se Alfred Peter Conteh sɛn a lɛta to ɔl di NEC ɔfis dɛm arawnd di kɔntri fɔ tɛl dɛm se ɔl accreditation fɔ go to dɛm. So dɛnsɛf na dɛn ol di accreditation. Ɛn di APC pipul dɛm we dɛn bin dɔn tren fɔ go na dɛn ples dɛm de, fɔ go manej dɛn steshɔn dɛm de, we dɛn rich de, dɛn nɔ ebul fɔ ɛnta di steshɔn. Dɛn nɔ alaw dɛm fɔ ɛnta di steshɔn bikɔs dɛn nɔ gɛt accreditation. So we dɛn aks udat na di pɔsin we tɛl dɛm se, yu no, dɛn nɔ fɔ alaw dɛm fɔ go de, dɛn se Alfred Peter Conteh rayt a lɛta to dɛm na Election Commission Sierra Leone, ECSL. Na dɛn prodyus di lɛta naw, we dɛn sho di APC ejɛnt dɛm we sɔpoz fɔ go na di steshɔn, ɛn de tɛl dɛm se, dis na di lɛta we una chiaman rayt fɔ se dɛn nɔ fɔ alaw una fɔ kam insay dɛn ples dɛn ya so fɔ kam, yu no, mɔnitɔ dis rɛjistreshɔn. So basically, a nɔ no if da prɔblɛm de dɔn rizɔlv, bɔt dɛn gay dɛm de we dɔn tren nɔ de de. Dɛn di wan dɛm we dɛn nɔ tren, probably dɛnsɛf nɔ de de. Ɛn di accreditation kad dɛm de wit Alfred Peter Conteh in yon man dɛm we i gi na di various steshɔn dɛm. So dat na siriɔs kɔnsan fɔ wi ɔlso. In as much as wi gɛt technical issues, wi ɔlso gɛt political issues dɛm we de afɛkt wi as a political party. Bɔt wan tin we dɛn fel fɔ rialayz na ya so is this. This is not about party. This is a national call. This is a civic responsibility that every Sierra Leonean, once you are at the age of 18 by 2023, June 24th, you should be given the right to register. This is not about party. This should not be even about region. This should not be about, bɔt aw di gem de ple rayt naw, ɛvritin na Sierra Leone is about party. Ɛvritin na Sierra Leone is about party. To Gɔd, if yu de go fɔ go bay rɛs sɛf, if di rɛs de na rɛd bag, i nɔ de na grin bag, yu nɔ de bay. Na di grin bag yu nid fɔ bay. I'm one of those people. I don't touch green. Yu si, if dɛn gi yu grin chia fɔ sidɔm, yu de grip, grip am. If dɛn gi yu rɛd chia fɔ sidɔm, yu de kik am. Na so di tin dɔn apin lɛk. See, this is a problem. Everything has become partisan. It's very sad. Even something that has to do with national issues dɔn bikɔm a serious, serious issue wit wi bikɔs ɔf di political affiliation we wi gɛt. It's very, very dangerous, Mr. Dawda Black. Very, very dangerous. Yɛs, sa. A wan kam to di tin we yu tɔch abawt di lɛta sent to various places dɛm. A biliv se da patikyula insidɛnt apin na Bo ɛn sɔm ɔda pat na Kenema. Wi yɛri di kɔmplen we di kɔdinetɔ we de na dɛn ɛnd dɛn de sɛn. Bɔt di pati nɔ aksɛpt am na di Southwest, di Northwest, sɔri. Yɛ. Bikɔs yu fɛn ɔt, ivin we mi de du mi kɔdineshɔn, we di pipul dɛn we a de tɔk to na di pipul dɛn we de in chaj. Di outgoing chairlady, di outgoing chairman dɛm, di councillors dɛm, ɛn ɔda pipul dɛm. And in fact, if you look at some of the pictures dɛm we de kam insay, yu go si members, active members of the APC National Youth League, dɛn de na di fil from one point to the other, which a go gi dɛm kudos fɔ mek shɔ se yɛs, dɛn tɔk to di pipul dɛm. ɛn gi dɛn wata, bikɔs a si no lɛs a pɔsin lɛk Safi de go awt, de gi wata, a de si ɔda pipul dɛm, Bale dɛm, ɛn ɔda pipul de go awt. A si Small in de na in hometown, Blackford. A si Sheku Mansaray. I see all those people are doing extremely well. So dis na di motivation. So, Comrade Dauda Black. Yes, sir. Kin coordinator jɔs wɛlkɔm di mayor? Yeah, yeah, a de wɛlkɔm, a de wɛlkɔm. Oh, yes, a de kam de. Okay. Oh, welcome, Mayor. Respect to you, Mayor. You're doing fantastic. You're doing extremely well. A biliv se a round of applause for you all over the world. Pipul dɛn de si yu, yu active, yu dɔn sho yusɛf se yɛs, yu more than the mayor. You even more than a mayor. Let God bless you. Let God continue to protect you. As always, I dey pray for you. The love and the spirit we yu gɛt fɔ da neshɔn de, I mean, e beyond imagining. Bɔt wi go kam to dat. So, Owan Kasu, di virus we wi gɛt na APC rayt naw ɔ na di kɔntri, na Peter Conteh, a complete novice we nɔ no wetin i de du. Ɔ mebi i nɔ ɔndastand. I mean, if this guy was an administrator, ɛn usay i fɛn insɛf tide, i fɔ bin ebul no wetin i de du. Bɔt dis na a complete virus, Alfred Peter Conteh, a de ripit in nem. I jɔs apin to se wi dɔn de na a position rayt naw we wi go se, yu no wetin, we pɔsin wan lɛf na wata, lɛk na stik yu gi am, i go ol am. Na da say wi fɛn wisɛf. So fɔ naw, lɛ wi jɔs manej di situation te Gɔd pul wi na dis say de, Mr. Coordinator. But it's very, very painful. Okay, thank you very much, Dauda Black, for your submission. Yu mentioning of the mayor, I take offense of that because na mi fɔ du am. Na mi fɔ tek di ɔnɔ fɔ du am. You know, but nevertheless, I'm sorry, sir. Nevertheless, yeah. Nevertheless, it's an honor. Anyway, the excitement fɔ lɛ wi gɛt di mayor at this crucial time fɔ jɔyn wi na dis platform, of course, na dat go lid fɔ mek yu se dat. But welcome, Your Worship, the mayor of Freetown. Wi gladi fɔ gɛt yu na dis platform, ɛn wi nɔ wan se mɔch because the thing is going on right now. Fɔs kwɛstyɔn a wan aks yu, lɛ wi go stret to di pɔynt. Yu dɔn rɛjista? Yeah, no, a nɔ rɛjista yet bikɔs mi nearest center de in Phase 2. Oke. Ɛn a want fɔ lɛ pipul dɛn no se yu nɔ fɔ go rɛjista ɔda say. Yu fɔ rɛjista di say we nearest to yu. So if yu nɔ to naw, nɔ go rɛjista say yu nɔ go ebul rich on the day. So misɛf de wet. Mi nearest state center na SOS, na Lumley Beach Road. So a de wet, lɛ i opin, dɛn a go rɛjista. Bɔt mi mama we 81 dɔn rɛjista tide. Fantastic. Perfect. So yu gɛt a valid reason nɔ fɔ rɛjista, bikɔs a bin wan skol yu fɔ dat. But that was a very A bin de awt yɛstade o, bɔt nɔ, a nɔ go rɛjista na di rɔng ples, ɛn a nɔ want lɛ no fambul du dat. Lɛ wi ɔl no se rɛjista usay de nia to yu. Oke. Wɛl, yu de share dis platfɔm ya so rayt naw wit mi, we na Comrade Owan Kasu, we na di host na dis APC online TV platfɔm. Ɛn mi co-host na so na Sweet Bonita. Na dat we ɛvribɔdi no am as. Sweet Bonita, come live and say hi to the mayor. I think I rather said the large shape because the mayor will be the ground. Good evening, good evening, good evening. And I'm grateful that we have you at a very short notice. But I know this is Sierra Leone, so we are all on board. Good evening. Yes. Yes. Ɔlso, yu de share dis platfɔm ɔlso wit di man we yu mit, i bin de on in legs, we na Comrade Dauda Black, di man we de du a lot of support towards di pati activities dɛn na Sierra Leone. Na man we de liv na di diaspora, bɔt i na wan ɔf di pipul dɛn we kin rɛskyu wi we di pati kin kɔl fɔ assistance. In single-handedly jɔs dɔn sɛn 300 megaphones dɛn, ɛn i dɔn donate in set we de na di pati ɔfis we de ple rayt naw. I dɔn sɛn lots of money ɔlso fɔ kuk fɔ di pipul dɛn we de go fɔ go rɛjista, ɛn ɔda equipment dɛn as well. Nɔto di fɔs tɛm dis, i dɔn du am so many times. Wit mi yon personal experience, a gɛt a lot of videos dɛn na dis mi archive about this man, Dauda Black. Dauda Black, say hi to our worship, the mayor of Freetown. Your Worship, I welcome you. I biliv se a tɔk to yu lɛk 2 wiks ago, ɛn a ɔlwez de admaya yu, ɛn a gladi fɔ shia dis platfɔm wit yu tunayt. A kin si dat na yu fes, Dawda Black. Ɛniwe, mek a go to Mr. MMB. Mr. MMB na UK and Ireland i de, na Reading and Oxford region na de i de, ɛn in na wi tɛknikal man. Ɛn wi bin jɔs de tɔk bɔt di tɛknikal ishu dɛn we di mashin dɛn gɛt in terms of the registration. Ɛn in na wan ɔf di pipul dɛn we, wetin i dɔn tɛl wi naw jisnɔ, it's amazing, you know, dat dis tin fɔ bin bi like a very, very seamless kind of thing. I fɔ bin jɔs apin straightforward wit yu yon tɛknikal ɛkspiriɛns, yu kin ebul rimot na ɛni kɔmpyuta na Sierra Leone ɛn fiks whatever prɔblɛm di kɔmpyuta gɛt. And it's a blessing we have him here. I de gi wi in tɛm for nothing. I de gi wi in tɛm na ya so, i de ɛp wi, wi de sɔt awt wi kɔmpyuta dɛn ɔl di tɛm. Yu no, wi nɔ gɛt prɔblɛm. Frɔm usay i de remotely, i de kam insay wi kɔmpyuta, i fiks ɛni prɔblɛm we de de. Frɔm usay i de, yu nɔ nid fɔ sɛn di kɔmpyuta to am ɔ ɛnitin lɛk dat. You know, so this is good. Ɛn a wan lɛ yu no se di mayor, yu gɛt dis man at your disposal whenever yu nid am fɔ yu kɔmpyuta prɔblɛm. Dis man, jɔs kɔl mi. Dis man go bi available. Yu gɛt am at your disposal. A jɔs wan lɛ yu no dat. Say hi to our Lordship, the Mayor, Mr. MMB. Your Highness, I actually only came tonight bikɔs dɛn se yu de kam. A nɔ de yuzuali, a nɔ de sho mi fes. A ɔlwez de in the background. Bɔt we dɛn se yu de kam naw, a se, let me come and talk about technical issue. Wetin de apin na di kɔntri. So yu wɛlkɔm, ma. Yu si? Thank you. Yɛs. Yu si, di man fɛn a valid excuse fɔ kam na di sho tide, jɔs bikɔs di mayor de kam. But anyways, naw, wi no se Freetown, yu municipality na eria we very, very constrained in terms of registration. Ɛn wi dɔn sho quite a number of videos dɛn ɔlrɛdi na ya so, with regards to this registration. Ɛn wetin yu fil bɔt dis ol tin we de go ɔn so rayt naw currently in terms of registration? Bikɔs dis na wi civic responsibility fɔ mek ɛnibɔdi we eligible fɔ rɛjista, mek i rɛjista. Aw yu de fil so fa wit wetin ɔl dis kɔmplen we de apin? Thank you very much. UK and I media team, a gladi fɔ de ya ɛn a gladi fɔ mit wit ɔl ɔf una ɛn share the platform wit una. And this topic here very, very important because we all know se the results of the election in June 2023 could be determined to a large part, or in a large part, by wetin apin over the course of the next few weeks through this registration. Di registration na in go determine how many people can vote. So the question of campaigning pɔsin fɔ lɛ i vot fɔ yu, nɔ vot fɔ yu, i only relevant in respect of a subset of the population. Ɛn da subset de na di wan dɛn we dɔn rɛjista. So i critical. Lɛ a jɔs stat ɔf by saying that. Now, wi also mɛmba se there was a bill in Parliament from this electoral, wetin, I think it was Electoral Act. I don't remember the exact name of the bill. Yeah. Bɔt i bin spik to elements of how this election process fɔ go. And there was one particular clause we bin de in, we bin expunged according to wetin wi ɔndastand frɔm di Parliament and from wi parliamentarians. Ɛn dat na bin dis requirement for the NIN, the National Identification Number, we de bi produced by NCRA. And it was very clear from all the submissions dɛn we di opposition dɛn du dat dis nɔ de na wi constitution. Pipul dɛn pul awt di constitution, ɛn di constitution aks fɔ mek yu produce certain documents in order fɔ bi registered fɔ vot. Di NIN nɔto wan ɔf dɛm. So coming now directly to the question of how is it going? As a stakeholder, as a citizen, as a resident of Freetown, a disayd fɔ jɔyn in the observation of the process we registration stat. Bikɔs as wi ɔl dɔn se, registration na wi civic responsibility, na wi duty, ɛn na wi rayt. Ɛn a no se sɔntɛm fambul dɛn bin dɔn si we a bin rayt, we dɛn tɔk di nɔmba ɔf centres we gɛt fɔ available in Freetown, a bin rayt a tweet, a rayt on Facebook, se I express a concern because fundamentally, this process go really be determined by this registration. And if already wi dɔn gɛt fewer registration sites than Kenema, we wi no se di population of Freetown greater than the population of Kenema, bikɔs ɔl di census, provisional census results, wi no se wetin wi de si on the ground, when you move around, wi no di population of Freetown nɔ ridyus by 42.5%. So wit da kayn context de, a bin dɔn already raise a concern, se wi gɛt fewer centres than, we had the third in order of number. Na wi na di third, we wi na di capital city, we wi no se di population in Freetown higher than anywhere else in the country. So wi dɔn gɛt da wan de. So wit dat, sɛf se lɛ a go si aw di process de go. A bring dis NIN issue kam ɔp because what I saw, which is what is being reported everywhere, is that yu nɔ de bi allowed fɔ rɛjista fɔ vot unless yu go tru di NACRA process. In other words, unless you have a NIN, yu nɔ de bi allowed fɔ rɛjista fɔ vot. Yu nɔ de go na, bikɔs a aks, a go na several stations, centres, ɛn a aks. A se, so if mi bin vot in 2018, but for one reason or the other, a nɔ go tru di NACRA process, a nɔ gɛt dis NACRA slip, a nɔ gɛt di NIN nɔmba. If a kam, yu de ebul fɛn mi na dis kɔmpyuta ya? Dɛn se nɔ. Pas a go na di ɔda dɛsk, usay dɛn go snap mi, dɛn dɛn put mi insay di NCRA system. So in effect, wetin nɔ de na wi constitution, na in naw dɔn bikɔm a prerequisite. Dɛn wetin na di ɔda chalenj we wi mit? Wi mit dis kɔmpyuta we na in na di ECSL kɔmpyuta. Mɛni ples dɛn, dɛn se dɛn nɔ stat bikɔs di kɔmpyuta nɔ chaj. Di kɔmpyuta in batri day. Wi de, I mean, wi compile an issues log bikɔs wi gɛt wards, wi gɛt councillors na ɛvri ward with the exception of one. And so for the 47 out of 48 wards, wi ebul fɔ lɛ wi councillors dɛn gi wi updates ɛvri de. Wi de no sɔm sɛnta nɔ stat te 11 o'clock, sɔm sɛnta stat 1 o'clock, dɛn wok fɔ a few hours, dɛn klos. Dɛn a go centres dɛn we a tek pikchɔ we di NCRA mashin we fɔ gɛt di kamɛra, is di cam, wetin dɛn kin kɔl am? Yeah, the webcam or something we dɛn... Webcam. Di webcam. Yɛs. Di webcam nɔ de. I nɔ de. Yu jɔs gɛt di empty box. So di prɔblɛm dɛn min se multiple ples dɛn we a go, wi mit lɔng queues. I have to give it to the people. A mit granpa, granma. Ɛn yu mɛmba se dɛn sɔpoz fɔ gi dɛn preference. A mit ol pipul. A mit bɛlɛ uman. We na mi bin gɛt fɔ go tɛl dɛn se, dɛn se, o, dɛn nɔ bin no se i de. But the system, the process sɔpoz fɔ flag dat ɔp. We na mi bin gɛt fɔ tɛl dɛn se, plis gi am priority. A de na wan sɛnta we sɔmbɔdi dɔn wet fɔ so lɔng in a claustrophobic environment. She had an asthma attack. Na tot dɛn tot am fɔ kam dɔŋ, you know, and she didn't have an inhaler or anything. So on the one hand, yu go se di process na the first 2 days, this could be teething challenges, you know? But on the other hand, the days are precious. So every day that you lose is a day that currently you don't get back. Bɔt a tɔk wit mɛmba of di 21-man committee tide, we a de flag dɛn concerns dɛn ya, ɛn dɛn tɛl mi se NEC dɔn se, lɛ wi document di issues, dɛn go gi wi di days bak, ad di days we bin lost. So wi de document di issues. Bɔt a also tɛl dat mɛmba of di 21-man committee se, a op se this is a commitment we have in writing and not verbally. because this is critical. Now, I call because, you know, I'm like that, you know. You know, mi first degree na economics, mi master's na international relations, but I train as an auditor and a chartered accountant. Ɛn we yu de train, dɛn de tɛl yu se always have a healthy skepticism. Ɛnitin we dɛn tɛl yu, double check for yourself. That's why I always believe in having primary data. I always want gɛt mi own data source. So on that basis, out of curiosity, and I think a healthy curiosity, a mek kɔl to pɔsin na Pujehun, a mek kɔl to pɔsin na Bo, ɛn a aks dɛn se, aw di process de go? Aw yu de si am? Ɛn dɛn se di process de go on smoothly. A se, una gɛt prɔblɛm wit di equipment? Dɛn se no. Of course, this will have to be validated by, you know, corroborated by others, because you can't just take one person in comment. But it's been very interesting. It's been very interesting. So coming back to your specific question, aw a si am, a si am at the minute, because I also talked to somebody at Port Loko, I talked to pɔsin at Kambia, and I talked to pɔsin at Makeni, and we really do seem to have a disproportionate number of challenges na the APC strongholds. And one does not want to jump to conclusions because one does not want to be, you know, lɛ nobody nɔ se, oh, i de incite or she's trying to stir up trouble. No, I'm trying to be objective and look across what is going on and see if there are any patterns and trends. But for Freetown, mi kin tɔk for Freetown. We are compiling an issues list and we have multiple problems. Wi gɛt sɛnta we yɛstade na 11 pipul dɛn rɛjista because the machines, it's always the machines, it's always the machines, it's always the machines. If it's not the machines, it's light. So mi ɛva aks, a go sɔm say usay na di pipul dɛn bring jɛnareta kam na tu ples. So I asked the NEC guy, I say, well, help me out here. Like, whose responsibility is it fɔ ensure se wi gɛt electricity na di sɛnta we dɔn bi identified for this purpose? You know, so there was a bit of a laugh, and i se dɛn dɔn flag am ɔp, dɛn dɔn tɛl dɛn bɔsman dɛn. So I would say that at this point in time, I am a bit concerned, and a de rili op se di concern nɔ founded. A de op se, you know, by tomorrow we will see these challenges addressed. But for now, I am concerned because a nɔ biliv se by day 2, wi fɔ stil de gɛt dɛn kayn ɔf issue ya, the NACRA machine, particularly on this issue of the first-time voters being turned away. We've had hundreds of first-time voters turned away because dɛn de go ɛn dɛn se di NACRA machine nɔ de. Well, NACRA is not supposed to be a prerequisite for you being allowed to register to vote. Absolutely. So why is this happening? Yeah. So yeah, I would say this is what I see currently. These are the concerns I see. And I really believe that, you know, they need to be flagged, and not just on videos and in interviews, but in a documented, formal way. They need to be flagged by the party and by other relevant stakeholders. Thank you very much. Thank you very much for your submission. Coordinator, before you come in, the mayor mentioned something. I just want clarify that side. If the mayor able help mi that side de. The mayor tɔk bɔt di webcam nɔ de kam ɔn. Most of the current laptops, you have like a slider, a slider. No, no, you go teach them. Tell no, it's not, it's not a web, it's not, no, there are two pieces of kit, right? Okay. There's the laptop, and then there is a second desk we gɛt like a base, a black base, like a picture. And then there's a camera on top of it. All right. It's not a laptop. So that is specifically the NCRA desk, usay dɛn de tek di details, dɛn de tek yu foto, and basically put you into the NCRA system before you go na di NEC desk. And according to wetin mi ɔndastand from the constitution, there is no need for you to be going through NCRA before you can come to NEC. But dɛn i tɔk se dɛn can only get you into the NEC computer if yu dɔn go na da desk de. So we dɛn se di NCRA desk, di mashin nɔ kam fɔ NCRA, dɛn de turn away the first-time voters. Thank you. Thank you very much for your submission, Your Worship. You start with, you know, the concern with the NI numbers. We clearly, di APC parliamentarians dɛm, dɛn kik agens dat. And as you know, i nɔ fɔ bi a requirement. And indeed, na palimɛnt dɛn sɔksid fɔ se i nɔ fɔ bi a requirement. But unfortunately, in di exercise we wi si tide, yɛstade, there's a desk fɔ NCRA ɛn dɛn de aks pipul dɛm fɔ dɛn NI numbers ɔ fɔ mek dɛn rɛjista dɛm tru dat as a prerequisite fɔ go to the next stage we yu de go fɔ go rɛjista fɔ vot, which is very, very unfortunate because One second, one second, Owanka, so let me just clarify that. Yu nɔ de bi asked fɔ yu NI number, yu NIN number. Yu nɔ de bi asked. Dɛn de rɛjista yu. If yu de in the NACRA system, which comes to the same thing. Exactly. So the term NIN is not, you know, no one's being asked, "Where's your NIN?" No. Yes. Yes. Where yu go into the voter registration, dɛn dɛn se pas yu go na di NACRA desk fɔs. Yes. So in effect, you are having to be registered by NACRA, which means you have a NIN, before you can register to vote. So if NACRA is not there, or NACRA is faulty, or NACRA is freezing, or the NACRA camera is not there, you are being turned away. You're not being allowed to register to vote. And that is happening to hundreds of people. So that in itself, dɛn dɔn violate ɔ dɛn dɔn circumvent Parliament decision. Naw fɔ go put a desk on that, fɔ mek pipul dɛm pas tru dat fɔ go du am. So which is quite wrong. And yu si, Sierra Leone, wi dɔn gɛt to di stej naw usay we pɔsin spik tru to pawa, dɛn de se incite, bikɔs na di most kɔmɔn wɔd da wan de naw we ɛvribɔdi dɔn sim fɔ sabi naw. Incite, incite, incite. So it's like wɛn yu de tray fɔ ɛksplen, yu gɛt fɔ bi very, very careful wetin yu de se, aw yu de se am. Which I can understand the circumstances we mi meyɔ de fes frɔm we i kam na, yu no, na pawa we dɛn elɛkt am, yu no. Dɛn dɔn intimidate am so many times. Dɛn dɔn du all sort of things fɔ tray fɔ push am away. But being a very strong person and very, very educated person, i ɔndastand, very meticulous, mek shɔ se i de cross-check in wɔd dɛm, mek shɔ se i de chɛk tin dɛm fɔ verify, yu no, based on in profession as well. I ɛp am very much fɔ mek i ebul fɔ stand de lɛk tide, i ebul fɔ tɔk to pipul dɛm. And in as much as i de tray fɔ du dat, stil dɛn de fɛn we fɔ dil wit am. Bɔt yu concerns dɛm we na disproportionate concerns dɛm. Basically, na di Northwest region we yusɛf kɔl, mek phone calls dɛm, yu si se, yu no, prɔblɛm dɛn de. Dɛn yu kɔl na di Southeast, pipul dɛn de tɛl yu se ɛvritin de go smoothly. Dat na a very good move. Ɛn sɔmbɔdi lɛk yu, if yu ebul fɔ put that on a tweet, fɔ verify wetin yu jɔs tɛl wi so, go ɛp wi fɔ yuz am fɔ kɛr am go to di rayt pipul dɛm. Bikɔs a tink se dis na a fayt we wi ɔl gɛt fɔ kam on board ɛn du togɛda, yu no? And, but I think se, just to come back on that straight away, a tink se i impɔtant we yu want fɔ tweet fɔ lɛ yu gɛt mɔ data. Ɛn mek a se it needs to be corroborated. A nɔ go jɔs tɔk to wan pɔsin. So, you know, it's important that wi gɛt pipul dɛn we pul information together, so that wɛn yu de tɔk sɔntin, yu no, yu no se yu de tɔk am wit fact ɛn yu gɛt di evidence behind. If not, you can just become another person, you know, just making statements dɛn we yu de lɔs, yu no, yu nɔ gɛt credibility. So let's give it some time. I'm sure colleagues around the country de also collate data. A shɔ se di 21-man committee we de riprizɛnt di ol kɔntri, dɛnsɛf go sidɔm. I understand se dɛn de mit tumara. So lɛ wi wet ɛn si what they get. I mean, I just said, as one can, this is my experience, bɔt a nɔ fil to se it's got enough, I'll say, a nɔ fil se enough data biɛn am fɔ lɛ a tek am naw ɛn tweet. But in this conversation, I can tell you, this is what I did, this is what I heard, But I believe more needs to be done to come to a definitive conclusion. Wetin yu de envisage in the next coming few days? Yu tink se dis sistɛm we wi dɔn ɛkspiriɛns in the past couple of days go kɔntinyu, ɔ yu go si a little bit of improvement? A tink se I can't tell, okay? Lɛ a tɛl yu wetin na mi op. Mi op is that wi go si improvement. Mi op is that pipul nɔ go bi discouraged. When, yu no, Freetown na wan, bɔt we yu de tɔk bɔt upline, usay sɔm man de waka fawe fɔ kam na sɛnta, dɛn de de ol de, dɛn nɔ ebul rɛjista. That level of discouragement, yu no, nɔto sɔntin we wi fɔ tek lightly, bikɔs fɔ upline pipul, na so na fam i dɔn lɛf di ol de. I no wetin dat min to am. Nɔbɔdi nɔ kam gi am mɔni se, ya, yu go it tide bikɔs yu dɔn kam. So it's really critical lɛ dis tin ya nɔ kɔntinyu. So wetin a ɛkspɛkt is that, as I say, the members of the 21-man committee go mit tumara. A ɛkspɛkt se data go bi collated and analysis done fɔ si if rili dis prɔblɛm ya na sɔntin we dɛn kin akt on immediately. Mi, to mi own mind, at this point in time, the concerns should be flagged. They should be flagged in writing. They should be flagged because, I mean, literally, we've got centers na dis Freetown where the numbers of people waiting all day long. We can't continue like this. Absolutely not. You know, I mean, it cannot be this slow. You cannot have 200 people turn up and then you register 40. No. I saw a video this morning we sɔmbɔdi na rural, a tink na Ogu Farm, bin de tɔk se pipul dɛn dɔn kam frɔm yɛstade, dɛn tek dɛn nem, dɛn se dɛn nɔ ebul du dɛn, bɔt dɛn go bi fɔs tide. They still were not called. Di guy de ɛksplen, I don't know, you know, on what, obviously, this is secondhand, so let me caveat this. I'm repeating what I saw on a video. I'm not saying this is definitively true. Bɔt di jɛntılman se pipul dɛn bin de go tek pipul dɛn frɔm di strit we nɔ bin dɔn de de yɛstade, dɛn kam gi dɛn prɛfrɛns, dɛn go rɛjista dɛn. All of these concerns de mek pipul dɛn lose hope or confidence. Yeah. So mi no se NEC dɛn rol, ECSL dɛn rol, na fɔ bil kɔnfidɛns. So a op se we dɛn de si, a wan biliv se we dɛn de si ɔl dɛn tin dɛn ya, dɛn go rez, dɛnsɛf go want fɔ si dɛn bi addressed. But to help them, you know, it's, a biliv se, critical fɔ lɛ dɛn gɛt written confirmation, written complaints, nɔto in a bad way, bɔt fɔ se na dis wi si o, na ya, na ya, na ya, na dis na di issues, aw una go fiks dɛn, and significantly, aw una go gi wi additional time fɔ wetin wi dɔn lɔs, because that time is gone, and there are people who didn't register. And of course, if there's a disparity or, you know, if the experience in other parts of the country different, then we also want to make sure se, you know, that's addressed. Wi de yɛri about party agents, and this is unconfirmed because a yɛri two different sets of reports, but there are strong concerns being raised se APC party agents in the Southeast are not being given accreditation, that the accreditation is going to people that either are not known by the party, and consequently, there's a situation in which there aren't enough observers. And that's risky because in every situation, there need to be independent observers. Yeah. You know, APC as a major party, as the main opposition party, definitely fɔ gɛt eyes on what is going on right across the country. So if that's not happen, na a cause for concern. If wi gɛt observers we di APC executive dɛn in Bo, in Kenema, in Pujehun nɔ no, nɔ ɛva no, nɔ rɛkɔgnayz, that is a concern. Indeed. That's a concern. Indeed. Na dat a tink yu mit wi bin de tɔk bɔt naw so we yu jɔyn wi. And, you know, these are some of the things we, even before the start of this registration, APC dɔn de rez concerns. Ɛn Sɔm ɔf dis concerns, wi dɔn ɔlrɛdi si dɛm from the word go. Are you surprised by that? Because the concerns were there, they were always talking about them, you know, ɛn wi dɔn bigin de si vividly di concerns dɛn we wi dɔn de raise. Dɛn concerns doesn't really kind of surprise you, or some of them don't? Critical. I mean, is it a question of being surprised? A nɔ shɔ se na surprise na di issue. We have an election to win. And we have a window right now we gɛt a massive impact on the outcome of the election in June. One of the expressions dɛn we a lɛk about the APC party, and again, you know, like, for those who don't know, I'm fairly new. I joined the party in 2017. You know, a nɔ gɛt like this long history, family history, we other people can say, but that doesn't mean I'm not vested in the party today. But one of the things we I find appealing, if I'm looking at when I'm gonna decide us pati fɔ jɔyn, is this concept of being a grassroots party, a party of the people. So at this point in time, a biliv se di pipul of di pati, even if we get a court-imposed leadership structure, the people of the APC party, this is the time fɔ lɛ wi ol di pati wit tu an ɛn tu fut. So is it a question of being surprised, or is it a question of being ready and willing to do everything we need to do fɔ secure wi votes, which means we do everything we need to do to ensure that people are registered. Registration is a citizen event. Every citizen, every Sierra Leonean, every Sierra Leonean we na APC, nɔto APC, we interested in the future of this country. These challenges are definitely there. But what is the recent saying? And this is not a call to arms, please. I'm going to use an expression. It is not a call, it's not an incitement. Let me just be very clear. But I believe the expression, "The power of the people is greater than the power of the," wetin, "The power of the people is greater than, the people power is greater than the power of the people." No, I'm not getting this right. You know what I'm saying, right? Yes. The power of the people is greater than the people in power. That's it. Yes, yes. Power of the people is greater than the people in power. What does this mean in this context? It means if I have to sleep at that registration center, if I have to be there and say, "I am not leaving until I register," na dat wi gɛt fɔ du. Da wan de, if mi na pati ejɛnt ɛn dɛn nɔ gi mi mɔni fɔ fud, a stil de se, "A de bia." If dɛn nɔ gi mi mɔni fɔ transpɔt, a de bia. Bikɔs na wi gɛt wi pati. Wi di pipul, na wi gɛt wi pati. So are we going to sit and say, "I'm surprised, this is not what I," we are where we are. And we know the significance of where we are. Lɛ wi nɔ wɔri, lɛ wi nɔ be focused on, what is the expression, when the elephants fight, it's the grass that suffers? Yeah, okay, so like when I was campaigning in 2017, 2018, I said, "I'm here to fight for the grass." I'm still fighting for the grass. Ɛn di gras fɔ no se na wi gɛt fɔ mek shɔ se da fɛt we de go ɔn at the elephant level, yeah, i nɔ krɔsh wi. Yeah. Because we're standing up. Yu no se dɛn gɛt sɔntin we nem elephant grass? Yes. Wi rili hardy. Wɛl, naw wi di gras, wi de bikɔm elephant grass. Di ɛlifant dɛn fɛt nɔ gɛt fɔ bit wi. Bikɔs naw wi no wetin de apin on the ground. And I say we. And for those who say, "Oh, she's elitist, blah, blah," I don't really subscribe to those descriptions, because what you are is about who you associate with and who you fight for. Yeah. You know, so for me, I'm educated, yes. A good thing too, because if I wasn't educated, I wouldn't be able to write good letters. You know? I tell you what, you just remind me of the very first time when I was asked to introduce you in the APC function in the UK, a fundraising one, na somewhere around Ilderton Road. I remember that. Bangura, my comrade Adams Bangura came to me, said, "You know what? I want you to introduce Yvonne Aki-Sawyerr." I said, "Who's this? Who's she?" You know, and then i go, "Oh, na so, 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 so pɔsin, bla, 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 bla." I gi mi like a long list of her credentials. I said, "Wow, mi nɔ go ebul fɔ kɔl all of these, man." I said, "I'll just say nɔmɔ Yvonne Aki-Sawyerr. Is that okay?" You know, you see? So that's what I did. And today, yu de riprizɛnt wi political party. We're thankful that you actually choose the APC, which is indeed the grassroots party. And you're serving well. And I listened to you, your very first interview with, I think, is it SLBC at the time or AYV, we yu bin de mek yu kes fɔ mek dɛn gi yu di simbɔl fɔ, I listened to that right through and I made a comment. I said, "Wow." I said, "What a challenge." I said, "For a woman," I said, "well, woman dɛn kin ɔlwez mek tin apin, you know, and indeed you've impressed us. As we are proud of you, you know." Yes, we were indeed proud of you. But we're gonna go into a different topic, but I just want quickly, you know, wrap this one up with you. Wi APC, di mɛsej actually dɔn go to di pipul dɛn bifo dis registration. The kind of mobilization we wi du, di pipul dɛn are actually ready, red and ready. They are determined to be registered, you know, and wetin yu tɔk so, you're very correct. Di pipul dɛn, you know, the power of the people, you know, is greater than the people in power. This is very correct. Bɔt as yu no aw pipul dɛn kin spin wɔd dɛn, dɛn kin wan twist am naw fɔ se, "Oh, this is inciting." Gud dat yu clarify, oh, dis clarify. Yu dɔn mek yu disclaimer. Yes, indeed. Yeah. We are determined, we are ready, because this is a crucial time for we as a political party. If we want to win the 2023 election, it's now that we have to be ready to make sure that we are all registered. You know, everybody eligible fɔ rɛjista, to be registered. So what you're saying here is bang on point. You see? So the message, Dawda Black alone sent 300 megaphones in wan. Wetin mi du, a nɔ go tɛl yu naw, bɔt wetin a du, i plɛnti. Na mi yon sɛkshɔn, Tarine District, usay a kɔmɔt. Wetin Sweet Bonita du, na in sɛkshɔn we i kɔmɔt, i plɛnti. Ivin di man we de wit yu naw so, we na di tɛknikal man, di amount of computer dɛn we i dɔn sɛn, the amount of things dɛn we i dɔn sɛn fɔ mobilize pipul dɛn, di mɔni we i dɔn sɛn is just plenty. So lɛ wi jɔs kɔntinyu fɔ kip da momentum de to wi pipul dɛn, fɔ mek we dɛn kɔmɔt fɔ kam rɛjista, mek dɛn nɔ discourage, even if they have to go back home and come back the following day. Mek dɛn kɔntinyu fɔ du dat every single time until they are registered. You know, so a wan gi mi panelist dɛn, you know, 2 minit fɔ rispɔnd to wetin wi mayor dɔn se in this case. So go on, Mr. Dawda Black, quickly frɔm wetin yu dɔn tek frɔm wetin di mayor se. Wetin di mayor kam ɛksplen ya, a nɔ gɛt no dawt. Ɔl wetin i se ya, a tink sɔm ɔf am, a bin dɔn si am bifo i jɔs kam tɔk am. Yeah. Especially with the concerns. Bɔt Gɔd du wan big favour fɔ APC, fɔ gɛt a pɔsin lɛk Her Worship the Mayor fɔ de na di pati. Because she has concern. I gɛt concern about the people. I gɛt concern about in kɔntri. I gɛt di lɔv. A dɔn de fala am. Ɔl in audios, in videos, ɛvritin we i dɔn du about dis sensitization ɛn di wok we i de du na di field. Presently, a de fil am, a de si di videos, people are talking, people are praising her. She's doing extremely well. Wi jɔs de kɔntinyu fɔ tɔk to am, lɛ i kɔntinyu fɔ de prɛs, lɛ i de push, lɛ i kɔntinyu fɔ de mobilize in councillors dɛn. Bikɔs ɔp to dis mɔnin, lɛk a tɛl yu se a sɛn mɔni, wan pan di councillor dɛn we na Councillor Abu Conteh of Ward 425, we kɔva Mount Aureol, Ginger Hall, tek kam Bombay Street, na mi yon man. I rez dis concern yɛstade se di megaphones dɛn de, we dɛn de yuz so, so a yɛri di nɔys. Bɔt i rikwɛst fɔ fud, se fɔ di pati ejɛnt dɛn, as usual, a bin dɔn de du dan de. Ivin di pas ilɛkshɔn, a bin de du am. So a no se na wan say we a bin fɔgɛt. So a sɔlv di prɔblɛm dɛn de tide. A jɔs wan mek an appeal to wi ɔda diasporans dɛm we de out ya ɛn we de fala ɔp dɛn programs ya. Se this is another time, pressing issue, aw wi go kam ɛn ɛp di mayor insɛf sɛf naw fɔ ebul provide logistics fɔ dɛn in councillors ya, fɔ rich dɛn pipul ya, bikɔs di councillors dɛm, na dɛn no dɛn pipul dɛm, na dɛn ebul pul dɛn pipul dɛm na dɛn constituencies dɛn ya. And me talking to Abu, APC, ɛn di ɔda councillor we na Area Best, dɛn de du extremely well. A no se ɔda councillors dɛm de na di wards dɛm we de du extremely well. Bɔt a wan kɔntinyu fɔ advocate. Dis na a trying time. Di pati nid wi more than any time now, di diaspora. Lɛ wi si aw bɛst wi go kam fɔ tɔk to wi MPs dɛm na dɛn locality ya, di councillors dɛm, ɔ direct dɛn funds ya to our worship di mayor. Lɛ wi si aw i go bɛst. By the way, our worship, mi kam pan begging rayt naw. A de flay 6:30 fɔ go bak na mi state. A go prɔmis yu se we a rich, a mɔs sɛn sɔmtin as mi yon little support towards the mobilization of dɛn wi councillors ya fɔ rich dɛn pipul ya, fɔ bay wata fɔ di pipul we de wet na di queue dɛm, fɔ ebul provide hamburger ɔ ɔda af af tin dɛm fɔ dɛn pipul ya, we go ɛnkɔrej dɛm fɔ ste na dɛn queue ya, fɔ lɛ dɛn go rɛjista. You are doing extremely well. I'm so happy. Lɛ wi kɔntinyu fɔ pas di mɛsej. Thank God yu dɔn tɛl wi ya se di 21-man committee de mit tumara. Wi nid dɛm fɔ kam ɔp wit a press release we dɛn go sɛn awt to dɛn international partners ya we de sponsor dis registration and the elections. Thank you very much. I worship the mayor. Wɛl, a bin want fɔ aks yu, Dauda Black, mek yu tek di bɔl rolling, mek yu kik di bɔl. So exactly dat na yu dɔn du, and you are very, very spot on on that, bikɔs yu na man we ɔlwez de du dat. Whenever dɛn kin kɔl fɔ appeals, straight away, na Dauda Black na di forerunner. Straight away, a si Dauda Black dɔn put bam. Yu bigin si ɔda man dɛn sɛf de fala. So we do really appreciate you for your selflessness, yu sɔpɔt we yu de gi towards wi pati ɛn ɔl di tin dɛm keep running. Di mayor jɔs go off quickly. Yɛs, bɔt i go kam bak in. Mo, I don't know, for the sake of the audience dɛm, maybe yusɛf go fɔ jɔs 2 or 2 minutes of your own thoughts about wetin di mayor dɔn submit. Yeah, just to reiterate wetin di colleague dɔn tɔk, Abu Black. So wi Dauda Black, Dauda Black. Yeah, Dauda Black, yeah. So wi se we na wi APC Reading region, wi gɛt a barbecue, which you know, fɔ lɛ wi raise funds for the party as well. So mi yon chairman, i gɛt fɔ tɔk to yu more about that as well. So wisɛf de du wi yon little bit as well to ɛp pipul dɛn back home. And secondly, wi colleague Jibril Bangura, whilst wi de on air, i kɔl mi, i tɛl mi se i bin prɔmis wi 10 megaphones, APC UK and I. Yeah. So dɛn de na Freetown rayt naw. I se fɔ lɛ, obviously, coordinator na in gɛt fɔ tɔk aw dɛn gɛt fɔ gi di megaphones dɛm, but they are ready. They are in Freetown. Okay. So i bin pledge da wan de. Okay. So jɔs a wish di mayor de arawnd fɔ lɛ a jɔs tɔk wetin di mayor touch on sɔmtin we i de tɔk bɔt. Yu si dis platform, ɛnitin we wi ple na ya, wi de verify am. So jɔs lɛk wetin di mayor tɔk, yu no, she's very, very particular. I de tɔk bɔt stɔf dɛm, bɔt i se it's not verified. So mek yu nɔ quote am on dat de. Na dat dis platform de bɔt. Fantastic. So, yeah, I wish she was around, but yeah, for now, yeah, let's go ahead. Coordinator, just to remind you our topic as well. So yes, yes, yes. Our topic, just because the mayor come a little bit late, na dat mek wi wan fɔ, you know, exhaust the trending one, and then we can go to that one. Sweet Bonita, I wan kam ova to yu. Wetin na yu thought and wetin yu gɛt fɔ tɛl wi frɔm di platform? Well, from the platform, what people are saying, again, as the 21-man committee will meet tomorrow, I think everybody is requesting that there should be a strong statement from them and from all opposition, because the issue with it, it's happening in Freetown. And I've said before, and I still will repeat it again. Let's swap the laptops, let's swap their computer, let's swap their equipment. Because if everything in the Southeast that we know they don't have the population and things are going on right, then why not? We swap it. The majority will have it. It's as simple as ABC. Because again, this NACRAM registration, it's rather unfortunate because it was said in parliament that that should not be an issue. But we've always seen this administration do not follow protocols. They don't follow constitution. They don't abide to no rules and regulation. And for them bringing this and people sitting there says, "Oh, if you don't come here, you can't go there," which is being recorded. It's not like, "Oh, well, we did not tell them." It's what you told the people. That's what they're doing. So it's completely wrong. But again, this is not the time for us to say, "Oh, we need to wait after." We need to sort it out now. Before, Dauda Black was saying, "Oh, we need to wait after 1 week." Every blessed day we are losing. Yeah. Every blessed day. And believe me, by the time they tell us to go for extra 1 week or 2 weeks, they're going to give it back to the Southeast. So God knows where they're going to manufacture those people to come and register. Because there's no people there for them to register, but they'll manufacture them. So we should not wait for the 1 week, 2 weeks before we come and complain. Because it's 2 weeks interval and it's a bit frustrating. It's really, really frustrating. People should go out and they are ready to register. Yeah. This is the time. We need to meet with the UN ambassador to Sierra Leone regarding this, that we cannot wait. It's something that we cannot wait. Well, I hope the 21-man committee will act swiftly in terms of information gathering, gather all the information, all the concerns, put it down, and then submit that to the relevant international partners so they can take real actions about this. Because it's very important, because like we yu de se, Sweet Bonita, each and every day means a lot. We are losing a lot. Sɔm pipul dɛn de we gɛt fɔ go na fam ɛvride fɔ go survive. Ɛn if dɛn dɔn waka, jɔs lɛk we di mayor bin de mɛnshɔn earlier, if dɛn dɔn waka fɔ lɔng distance fɔ kam na di ples, fɔ kam rɛjista, dɛn go gɛt fɔ sidɔm de wet ol de fɔ mek dɛn rɛjista bikɔs dɛn nɔ wan kam bak di sɛkɔn de. If dɛn lɔs da de de, dɛn go bi discouraged fɔ mek dɛn kam bak di sɛkɔn de fɔ kam rɛjista. So it's really, really, you know, disappointing. You know, the only thing we go probably motivate dɛn na dat, you know, wi ebul fɔ tray fɔ gi dɛn some kind of an incentive fɔ mek dɛn ebul fɔ kam rɛjista dɛnsɛf. So, thankfully, di mayor de log in again, ɛn wi de kam straight to the other side of the second segment of this thing. Wi go gɛt fɔ, lɛk, kind of delay am smɔl fɔ dat. Your Worship, the Mayor, wi notis se dis ia also wi sɔfa during this rainy season, you know, na Freetown. Ɛn, you know, wi mɛmba di mudslide we bin apin, ɛn dis platform bin sort of, you know, commemorate da de de on the 14th of August, we wi lɔs plɛnti of wi compatriots dɛn, unfortunately, pan di mudslide. Ɛn dis ia also, wi also si something very similar to dat we apin. Wi ivin gɛt fatalities also pan da unfortunate event de, ɛn ɔda ples dɛn gɛt, you know, damage, a lot of, you know, tin dɛn apin. We talked about it here. Unfortunately, da de de yu nɔ bin de na dis platform. Wi si a lot of work we yu du in terms of di trenches dɛn we una de klia, most of dɛn gɔta dɛn, you know, fɔ mek di wata de gɛt a we fɔ pas tru, you know, fɔ lɛ flɔd nɔ tek ples. Wi nɔ de yɛri bɔt Samba Gutter in all these few years. Wi nɔ de yɛri bɔt ɔda eria dɛn of taking floods and stuff like that again, you know. But unfortunately, dis ia wi gɛt wan we apin na di Playa Wata, we unfortunately tek wan ɔ tu layf dɛn. A jɔs wan share dis quick video wit wi quickly. Lɛ wi si aw dɛn de strɔgul. A nɔ wan ple am fɔ tu lɔng, yu no. Oke. A jɔs wan stɔp de ɔnda, jɔs fɔ mek wi jɔs have a glimpse of wetin actually apin. It was very, very unfortunate. A no se we di ren dɛn kin de kam dis tɛm, In fakt, a gɛt a fon kɔl frɔm mi bɔbɔ na Freetown, tɛl mi se, i se, "Dadi," i se, "dis ren ya go kɔz prɔblɛm tide." I se, "Di amawnt ɔf ren we dɔn kam." I se, "Mek a swich am ɔn vidio kɔl, mek yu si wetin a de si." We di bɔbɔ swich am, we a si di amawnt ɔf wata na trit, di ren, aw pipul de strɔgul fɔ waka arawnd, a se, "Waw." Stret awe, mi maynd krɔs to yu. A tink, "O, something might happen." And indeed, something apin. Ɛn wetin na bin yu wɔri da tɛm de we yu de si di ren? Wetin na di plan dɛn? Wetin bin de go na yu ed at the time, Your Worship? Thank you. So na siks pipul day. Wow. Nɔt tu. Fayv frɔm wan famili. Oh my goodness. Di papa, di mama, di pikin, di nɛfyu, di brɔda of the father. So, yeah. We di ren de kam, fɔ mi, ren nɔto api tin ɛnimɔ. Yu no, we i de kam heavily, a de ɔlwez mɛmba se, lisin to am ɛn si, and we can go on alert. Wi gɛt a grup, wi disaster management team na kawnsul, wi gɛt di CDMCs. A kin ɔlwez de ɔnlayn. Wi ɔl de ɔn WhatsApp togɛda, de chɛk wetin de go ɔn. So when it comes to floods, yu gɛt local factors, yu gɛt global factors. Global warming na phenomenon. Na Amɛrika, di sem de we dis flɔd apin in California, wan ol brij brok in tu bikɔs ɔf floods. Pakistan dɔn de ɔnda wata for about a month, you know, large areas of Pakistan. So there's a global phenomena we rili siriɔs, we na dis climate change caused by global warming, caused by emissions of greenhouse gas into the ozone. Yeah. Dat de apin. I de impact weather patterns around the world. Wi nɔto ɛksɛpshɔn. But you also get local factors. Local factors can either make you resilient to the global context or it can make you more vulnerable. Wi yon local factors de mek wi mɔ vulnerable because at the local level, wi gɛt massive deforestation we de go ɔn, ɛn wi nɔ gɛt a flat topography. Wi na hilly ples, we min se we yu kɔt di trees, we di ren de kam, di rɛd dɔti na di hils de rɔn kam dɔŋ. Dat na wan factor, the deforestation. Another factor we rili tied in with the deforestation na wetin a ɔlwez de go ɔn abawt, we a se no land use planning, no building permits. Sɔm pipul dɛn, because of course, you know, when yu de in a position of authority, yu go ɔlwez gɛt pipul we de atak yu. Sɔm pipul dɛn go se, "O, sanitation na di issue." A want lɛ pipul ɔndastand di link between sanitation and building permits. Yu si da say usay da mudslide apin na Luking Town? Yu de drayv te yu rich wan pɔynt, yu pak yu motoka. Fɔ go na di kɔmyuniti, na 15, 20 minit wok, ɛn kɔmyuniti dɛn de biyɔn da wan de. Really? Ɛn usay yu de waka, na a path, a path we even a tricycle can't go. So yu de gɛt whole communities we nɔ gɛt no access to sanitation services. Aw fɔ pul dɔti kɔmɔt na da kɔmyuniti de? Wetin dɛn de du? Dɛn de ib am na di watasay. We dan desɛf de kam dɔŋ to the plains. And the concept of having no building permit also de impact on building within, sorry, we just lost. Go ahead, go ahead, go ahead. Also the impact on building within areas dɛn we fɔ bi protected areas. If yu si dat de, when I was out in the field that Sunday, yeah, yu go notis se a bin go Kanikay, usay dɛn gɛt flooding for the first time in 40 years. Yeah. Ɛn wetin de kɔz am? Construction in the waterway, we de mek di ol waterway de bi blocked. Ɛn so we ren kam, in fact, tomorrow I'm back in that community because wi dɔn dredge. We've got machines that are dredging it. So you've got local factors. And for me, the biggest contributor to the local factors is the fact that wi nɔ de plan the use of wi land and wi nɔ gɛt an effective building permit regime, because that would actually help us protect the environment. So the global phenomena, the global factors, dɛn de mek wi situation even worse, because wi local factors de mek the global situation even worse. So na dat a go ɛksplen. A op se pipul dɛn ebul ɔndastand. Yɛ. Se if we were planning where we were building, if wi nɔ bin de gi pipul dɛn pamit fɔ bil na wata say, wi nɔ bin de gi pipul dɛn pamit fɔ blɔk wata we, wi nɔ bin de gi dɛn pamit fɔ bil usay tri dɛn fɔ de. And even when we plant trees, wi nɔ de in a situation where those trees are also being cut down. I min, fɔ rili ɛp wi fɔ be resilient against dis kayn ren. A nɔ de tɔk bɔt di Pakistan ren. We da wan de, no matter what you did, oh my gosh, the light's flickering. Da wan de, no matter what you do, you know, that's like no level of resilience bin fɔ protɛkt dɛm. I mean, you have huge, massive infrastructure going down, you know, and you've seen that in the US. You've seen that, you know, well, the UK hasn't really had that kind of level, although they did some years back. Was it Yorkshire? Right in the north, Shropshire. You know, there was like really bad flooding in the UK, but that was a number of years ago. But wi nɔ de tɔk bɔt, wi de tɔk bɔt ren, which the people who died in that mudslide, those houses should never have been there. Wow. You know, I talked with the father, and it was so painful. You know, i kam fɔ mi the next day, ɛn i se we i bin go visit in pikin, i luk arawnd, i se i si di bol dɛn de ang above usay di os de. I se, "Mi, a nɔ api fɔ dis ples ya we yu de so." You know, and his son was like, "Oh, it's fine, it's no problem." Onli fɔ lɛ, you know, dis tin kin apin. But if we actually were protecting our residents by providing that guidance and enforcing it fɔ se, yɛ, nɔbɔdi nɔ fɔ bil ya. Bikɔs mɔtalman go ɔlwez fɛn wetin izi fɔ am. So it's up to the government to put the rules and regulations in place and to enforce them to ensure that the environment is protected. And by protecting the environment, yu de protɛkt di pipul. Absolutely. Whether it's building in mangroves, you know, pipul dɛn, look, we're talking about the beach the other day, about di dɔti na di bich. If yu de alaw pipul dɛn fɔ bank ɛn yuz dɔti fɔ bank, you can't say city council alaw dɛn fɔ bil. How can we allow if we don't have the building permit function? Aw wi de stɔp? You can't act without a mandate. If the local councils are not allowed to operate in that mandate, then you can't hold the local councils responsible for when, you know, these things are done. Di ministri we na in de issue building permits. We yu go brok sɔntin, pɔsin de kam gi yu pepa se na kawnsul, na ministri gi dɛn pepa. Ministry. Dɛn gɛt di rayt fɔ bil na ya. And even if they don't give you the paper, wetin yu de yuz? You know, you can't say you're responsible or you're accountable, but you don't give the institution the responsibility. And this is not about Freetown City Council. This is not about Mayor Yvonne. This is about local councils right across the country. This is about having the ability fɔ, as you would in the UK. If yu de London, if yu de Manchester, yu de Reading, usay yu de, we yu want fɔ du ivin extension na yu os, loft conversion, yu de go to yu lokal kawnsul for the permit. I was in Tanzania a couple of weeks ago. If you want cut a tree in Tanzania, di lokal kawnsul gɛt fɔ gi yu pamit. Ɛn dɛn so du am that before you cut one tree, you have to plant 10. Yeah. And the local council enforces it. Why? Because it's local. By being local, i min se i gɛt di footprint all over. So a bin dɔn communicate to una se, sadly, a bin nid fɔ lɛf on the hour. So I'm gonna have to thank you so much for the platform, for the time, but I'm afraid a gɛt fɔ go naw. Naw, wi want fɔ se thank you on behalf of the APC Online TV platform na di diaspora. And we thank you because these are crucial time, these are busy time. fɔ wi kɔntri, ɔl ova di kɔntri, patikyulali fɔ yu as di meyɔ. Bɔt yu fɛn tɛm fɔ kam na dis platfɔm tide fɔ kam tɔk to wi. Wi op se in the near future, we wi kɔl yu, yu go mek yusɛf avelebul fɔ kam tɔk to wi, because you're speaking to a wide diaspora, yu no, pipul dɛn within di pati we kɔnsan bɔt Sierra Leone, we de sɔpɔt wi pati. So sɔm ɔf yu mɛsej dɛn we a want dɛn, if yu de briŋ dɛn kam tru dis platfɔm, wi go rili, rili aprishiet am fɔ ɛp yu fɔ push dɛn, yu no. Wi rili aprishiet yu coming and good luck to wetin de apin. Wi no se there are a lot of constraints, yu no, a lot of challenges dɛn we, yu no, yu nɔ nid fɔ highlight dɛn. Wi gɛt a lot of videos dɛn, wi gɛt yu interviews dɛn on global issues, global climate, all of that, ɔl di videos dɛn wi gɛt dɛn na wi archive. But in time, wi go tray fɔ bigin de put dɛn awt. Sweet Bonita, quickly and say a word to wi worship, and then i kin dispatch. You forget to mention about the awards as well. Oh, yeah, yeah. We won't bring him back. So thank you so much. Thank you, thank you, and good evening. All right, then. Thank you. Thank you. Good evening, all. All right. Till next time. Okay, no problem. We'll get you on. So, yɛs, Sweet Bonita, di meyɔ actually mention a few things dɛn. Yeah, so i tɔk bɔt the global effects of climate change on wetin de apin na di wɔl. I also tɔk bɔt di lokal wan. Ɛn di lokal wan, na in de mek wi vulnerable as a country because of wi activities dɛn. Certain ples dɛn de we, yu no, pipul dɛn nɔ sɔpoz fɔ bil di structures dɛn, bɔt dɛn de go de, dɛn de go bil. Ɛn di lokal kansul, by right, by law, na dɛn rispɔnsibiliti fɔ stɔp dɛn pipul dɛn de. Bɔt wit dɛn pipul dɛn ya so de go gɛt pamit frɔm di gɔvmɛnt, frɔm di ministri. Ɛn we dɛn dɔn go to di ministri, di ministri dɔn gi dɛn pamit fɔ wok, di lokal kansul nɔ gɛt di pawa fɔ stɔp dɛn. You see, so these are the constraints we i de fes as a kansul. Lɛk in dis kɔntri, Europe, America, dɛn ples dɛn, di kansul, di gɔvmɛnt dɔn gi di kansul di pawa. Bɔt if yu, di gɔvmɛnt, de gi individuals dɛn pawa fɔ go bil a structure na a ples we vulnerable, this is what happens. Unfortunately, wi gɛt wi po dadi, in pikin go liv sɔmsay usay i nɔ sɔpoz fɔ liv wit in famili. I go de, i luk at di tin, i se, "O, dis ples ya so very dangerous. A nɔ api fɔ we i de ya." Dɛn bla, bla, bla di tin. Unfortunately, na de dɛn ɔl lɔs dɛn layf. Very unfortunate. Wetin na di pawa we di meyɔ gɛt? I nɔ gɛt pawa. So, these are things we very, very sad. Yu no, wi fɔ bin kam into the question of tree planting, dis mission we bin de pan, yu no, di 1 million tree planting, but unfortunately, i gɛt fɔ go. But we do really appreciate that she actually made it, you know, to the platform and talk to us. Yeah, and again, you know, as she rightfully mentioned, she didn't have the powers because we've seen where she has challenged people on building. Yeah. To the point she was being assaulted. Yeah. For standing her ground. So it's really sad. And again, remember, she's a woman. Yeah. And she was assaulted by a man saying, "Oh, you can, well, I will do it because I know who I am." Like, that's how it, because again, as she says, you're blocking the way where the water should move. It's gonna hit you back. Definitely. You can't hold water. No. True. You can't. The water will find its way. Exactly. And when it's finding its way, life goes. And you know, as you said, it's rather unfortunate that she has to leave. But the point where people are going, "Oh, it's her fault." And I'm like, where are you guys listening or what are you seeing? Because we saw when the road sweepers issue came up, she going live. People were taking the trash back on the floor because they've worked, they haven't paid them. Yeah. And those things are going into the drainage that it's blocking it. So there is no way. Pay the people and they want a job to be done. How? It's not magic. It's not rocket science. Yeah. Science. You're paying them peanut and you can't even pay them again. Yeah. So di tɛm naw na about 10 minutes past 8 o'clock, Freetown time. Ɛn wi gɛt na ya so wit mi di MMBB, di Mo Bangura. Wi sɛlibret in birthday yɛstade, just last night. Ɛn a no se i taya, bɔt i kam fɔ kam jɔyn wi egen na dis platfɔm ɛn tɔk to wi bɔt di tɛknikal tin dɛn we, yu no, gɛt fɔ du wit wi rɛjistreshɔn prosɛs we de go ɔn na di kɔntri, di nashɔnal wan. Ɛn ɔlso wi gɛt na ya so wi kɔmred ɛn wi brɔda we na Dauda Lobu Black Kamara, we na strɔng APC diaspora man we dɔn sɔpɔt di APC in so many ways. Ɛn luk aw Dauda Black so seamlessly jɔs mek a pledge again fɔ sɔpɔt ɔl di councillors dɛn na di municipality of Freetown through the mayor of Freetown. What else can you ask for from this man? You know, Dauda Black, man, you are something else, man. A nɔ ebul no aw fɔ diskrayb yu. Bɔt anyway, mek a gi yu a couple of minutes, mek yu jɔs wrap ɔp fɔ wi bikɔs wi dɔn chɔp 10 minit into dis tɛm ya. So lɛ a jɔs gi yu 2 minit fɔ wrap ɔp fɔ wi ɔl wetin yu de ɛn dis registration, wetin yu de si, wetin gɛt fɔ apin, yu no, from this platform. Go ahead. Thank you very much. Lɛk a tɛl una, na mi rod a de so naw fɔ kam go na ɛpɔt fɔ flay awt bak go na mi siti. Ɛn frɔm de, a go de plan aw fɔ go na Freetown fɔ go rɛjista. Bɔt di mayor ya dɔn se ɛvritin. I listened to his submission and the frustration over the issue of the flooding ɛn wetin de apin. Fortunately for me, a au fait wit most ɔf di tin dɛn de bikɔs a bin dɔn wok na di Freetown Waste Management Company. Ɛn mi na bin di lead surveyor we survey di entire Freetown at that time. So a no usay di prɔblɛm dɛn de, a no usay di garbage de stɔk. A no ɔl dɛn tin dɛn de bifo a bikɔm di marketing manager na Freetown Waste Management Company. A wish misɛf bin fɔ de na Freetown permanently fɔ ebul ɛp di mayor identify ɛn fɛn solution to sɔm ɔf dɛn tin dɛn de. Bɔt a no di frustration we di mayor de fes, especially we i gɛt stuck somewhere, not having a government we rɛdi fɔ sɔpɔt am. Bikɔs dɛn de luk at am se if di mayor succeed in in mission, dɛn na di ɔda say we i kɔmɔt, na in de gɛt di praise. This is the challenge. So wi ɔndastand, yɛ, wi ɔndastand dis. Dis na di prɔblɛm we de fes. Bɔt fɛl fɔ rializ se di mayor, na di kɔntri i gɛt at heart, di siti per se we i de gɔvan. So there is nothing we fɔ apin within da siti de we dɛn nɔ fɔ de kɔntakt wit am. But matter of fact, wik nɔ fɔ pas, in ɛn di internal ministry, we dɛn nɔ fɔ de interact. I remember the days of Albert George Williams ɛn Bonnie Gibson, we dɛn na bin mayor da tɛm, APC de na pawa. Wi frequently de interact bikɔs Freetown City Council bin de oversee di waste management. So ɛvri tɛm wi de mit ɛn wi de sɔlv prɔblɛm. Yu fɛn awt se we APC tek ova governance, di fɔs chalenj na fɔ aw fɔ beautify di siti, aw fɔ klin da garbage we bin dɔn stak na Guard Street ɛn ɔda ples dɛn. Yu fɛn awt se we wi tim kam in, wi combat da situation de. By doing so, wi sɛt a three-phase shift. Wi gɛt di shift we de kɔmɔt very early in the morning. Wi gɛt di wan we de kɔmɔt in the afternoon fɔ kam bak ɔp, dɛn wi gɛt di wan we de kɔmɔt na nɛt. So yu fɛn awt se dɛn denja flooding nɔ bin de apin, ɛksɛpt di wan we go apin na Malama, we yu nɔ go ebul, I mean, du ɛnitin about it. But other than that, wi nɔ bin de gɛt dɛn chalenj dɛn ya bikɔs dɛn bin de gɛt di sɔpɔt of the government. Ɛnitin we di gɔvmɛnt, di city council aks fɔ, dɛn de gɛt gɔvmɛnt sɔpɔt. Oke. Bɔt ya wi si a flooding we jɔs tek ples, we di current gɔvmɛnt wi bigin si minista dɛn de tweet ɛn de bash at the mayor. You can't do that. Bikɔs ivin Amɛrika, we na first world, we gɛt one of the best environment, a go se, we flood de baranta na ya so, i de swip os dɛn, i de swip motoka, i de kil pipul dɛn massively. Di mayor du mek mention about Pakistan. Wi si aw Pakistan dɔn go ɔnda wata. So these are some of the things we a de fil di pen fɔ di mayor. But thank God, she's a woman, she's a lion, she's strong, she's a iron lady. That's why yu si a de smayl we i de tɔk. Oke. Bikɔs a de applaud am with all the pressure i de endure. But coming back to the registration, let's continue fɔ sɛn di mɛsej out there. Lɛ wi nɔ taya. Wan Kasu, to be honest with you, Sweet Bonita, you guys are doing fantastic job. A de tɛl una, a wish misɛf na London a bin fɛn misɛf. Lɛ wi fɔ bin ebul de wok togɛda. You know? You guys are great. You guys are doing extremely well. Dis na no pay job. Dis na una tɛm, una ɛfɔt. Una de gi una ɔl dɛn tin ya. Just because of the country we una kɔmɔt, una lɔv. Una du ɔl dɛn sacrifice. Yu no ɔmɔs i kɔst fɔ sɔmbɔdi de spɛn in tɛm all over the world fɔ de tɔk to pipul dɛn? It means a lot. Na Gɔd sɛn una, Ɛn Gɔd go kɔntinyu riwɔd una da wan de. So wi pipul dɛn out there, di diaspora, plis, lɛ wi nɔ lɛf Salon fɔ sink. If wi pipul dɛn sɔfa, na wi ɔl gɛt da prɛshɔ de. Yeah. That's why some of us, we're doing all these things fɔ mek shɔ se tins de go wɛl. Ɛn bay Gɔd pawa, if APC kam bak na pawa, di prɛshɔ go lɛs. Bikɔs sɔm of us we biliv fɔ invɛst na di kɔntri, wi go kɔntinyu fɔ invɛst. Yeah. Wi go tɔk to ɔda pipul dɛn we go kam fɔ ɛp, fɔ lɛ wi ebul muv wi kɔntri go bifo. So na mi yon las wɔd dan de fɔ tɔk to di pipul dɛn. Yeah. Una peshɛnt, di prɛshɔ, di sɔfrin, go out and register fɔ lɛ wi kil awt di sɔfrin. A tank una. Gɔd blɛs una. Gud nayt. Thank you very much, Mr. Black. Dis platfɔm kɔntinyu fɔ tɛl yu tɛnki, ɛn wi de wish yu a safe, safe journey back to yu stet ɛn yu prɛpareshɔn fɔ go Fritɔŋ fɔ go rɛjista. Wi de wish yu safe journey also. Mek yu land safely and return safely wit yu pipul dɛn. Wi want fɔ kam to Mr. MMBB. Mr. MMBB, wi tɛknikal man, we i tad, wi sɛlibret yɛstade. Wi op se, yu no, Mr. MMBB, are you there? Ɔ yu dɔn fɔl aslip? Anyway, Sweet Bonita. Yeah, sɔri, coordinator. Yes, I just came back. I was doing something else. Yeah, I just came back. Go ahead. Yeah. Yeah, Mr. MMBB, di mayor dɔn mek a sɔbmishɔn also, and of course, yu na a tɛknikal pɔsin, ɛn wi mek shɔ se if di mayor nid yu fɔ tɛknikal tin dɛn, wɛda yu go mek yusɛf available. Absolutely, 120%. But before I say anything else, my daughter, she's 14. If yu jɔs de rid sɔm kɔmɛnt dɛn naw, bikɔs dɛn jɔyn wi tide, bikɔs di mayor gɛt fɔ kam. Yes. Bɔt sɔm pipul dɛn de, I mean, rayt kɔmɛnt dɛn. I mean, but please, we are all Sierra Leoneans. Dis na fɔ wi ɔl. Yu no, dɛn se, mi dɔta kam, i kam mit mi, se, "Why are they saying these things about?" Nɔ, bɔt yu fɔ no se dis na partisan biznɛs. I de apin. But we are all Sierra Leoneans, coordinator. Mi na mi tek dan de. This is the thing. This is the thing. Yu no, mek dɛn kɔmɛnt dɛn. Yu no, yu si, ɔntil dɛn lan, dɛn nɔ go lan. This is simple as ɔntil dɛn lan, dɛn nɔ go lan. When APC comes to power 2023, dɛn go no wetin na governance. Yeah. Dɛn go ɔndastand wetin na governance. Bikɔs dɛn pipul ya, sɔm pipul dɛn, we dɛn gi dɛn pawa, dɛn de bikɔm so arrogant insay di pawa dat dɛn nɔ de lisin to ɛnibɔdi ɛls. Na dɛn desire nɔmɔ dɛn de pursue. Naw dɛn dɔn si pawa de pan lɔs na dɛn an. So naw dɛn de go into invectives, dɛn de go into fighting, yu no, challenging. Ivin sɔmbɔdi sidɔm, i fold in an, i de luk yu, yu de go fɔ go fɛt am bak. Wit ɔl di pawa we yu gɛt, yu de go bak fɔ go fɛt am, fɔ go finish am. Na dis dɛn de tray fɔ du. Bɔt di pawa de pan lɔs na dɛn an smɔl smɔl. We i lɔs, dɛn go si an example of governance. Dɛn si am ɔnda Ernest Koroma, bɔt dɛn go si am bak ɔnda APC, we real governance, real democracy de ple. Yu no, di accountability, transparency, or whatever, dɛn go si in type we dɛn nɔ ɛva si na dɛn layf. So mek dɛn go de kɛri awt, dɛn tɔk we dɛn de tɔk. It's fine. Yeah. Bifo a go, coordinator, a jɔs wan lɛ yu rɛkɔgnayz wi kɔmred na Amɛrika, Mr. Jibril Bangura. Yɛs. I bin plɛj, so i dɔn du, i dɔn du. I don't know if Dauda Black stil de on as well. Nɔ, Dauda Black de go naw. I de travul. I de travul. O, i de go naw. Oke, yeah. I just want to say thanks. Yeah, yeah. A jɔs de de luk di round up ɛn a go, go. So okay, thank you, thank you, thank you, sir, from all APC UK and I media team. We just want to say special thanks. I dɔn te wan tin na di chanɛl, so thank you for coming tonight. Yeah. Yeah, thank you. So, Jibril Bangura want fɔ lɛf dat wit Sweet Bonita fɔ gi in las wɔd on Jibril Bangura in sɔbmishɔn we, in doneshɔn we i mek, i bin mek a plɛj bifo ɛn i dɔn ɔna am. And trust me, na man we mi ɔlwez biliv in, na man we a nɔ de dawt atɔl. So di tɛm we dɛn tin ya so de na Freetown naw, i vɛri timely. So di APC online TV platform media team go tray fɔ loket dɛn right away. Yeah? Wi go tray fɔ loket dɛn right away. Ɛn Sweet Bonita, a lɛf am wit yu, mek yu se thanks to Jibril Bangura, and then we wrap up. Okay, I would like to say thanks to Adam Amandui, Mohammed Sisay, because these are people who have week in and week out. Of course. Charles Conter, he's new and welcome, because definitely we're seeing the faces. Because Jibril Bangura, we have Sheku Mansaray here. With regards to Jibril Bangura, I think he's one of us, so he's not a household name. So thank you, thank you, thank you. And again, Sheku Mansaray na gallant man, na gallant man. Some people make pledges and they don't follow it up. So at least you have made the pledge live, yeah, and then fulfilled it live. So we'd like to say a thank you, thank you, thank you so much. Absolutely. And also, we have here Chief Aliu Kale. Kale, yeah. Yes. So welcome, welcome, welcome. Dis in dadi na di fɔm APC. Aliu Mukhtar Kale. Yes. Baba, we have brother here, Binta Sesay, good evening. Oh, Joseph Jordan, Alex Sandi. Alex Sandi, Mujud. Yes, everybody's here. I don't want to go. Musa Soso, and because it's like we need to recognize, and also there's, absolutely, well, Margaret Cowell. So these are people we are having, and I want to say thank you and welcome. Please, let's press the notification bell, subscribe, so at least we'll not be sending it on WhatsApp. And those of you that are not on Facebook, please follow us on our Twitter page and YouTube as well, because, yeah, platforms are now working. And hopefully, hopefully next week we'll be on a different platform. Good evening all, and we say thank you to our wonderful guests, Dauda Black and Her Worship, the Mayor. I didn't wanna say I share my last flight coming to England with her. Oh. And I had my hat on. She's like, "You're bold enough to have the hat on." That's me. No. So that's just it. But again, for those of us, or those of the people that we traveled that day, people think maybe I was going cuckoo. I had my hat on. People were looking at me like, me, I need to exercise myself. You know? How am I right? And you're proud. You're proud of being an APC. I'm proud. And I'm like, I'm in a position, but I am proud and I'm comfortable. Yeah. That's the Absolutely. Absolutely. Well, as you know, Margaret, thank you very much for joining us. Pearl, thank you very much, Charlie, for joining us, and all the other guys, you know, who joined us tonight. Really appreciate. Alaji. Yeah, we do really appreciate. Next week, we go mek lɛ Sweet Bonita mɛnshɔn una nem dɛm ɔl bikɔs it's very James T. Kamara, because I'm just seeing them. They are pumping, pumping. You know? Aliu Bangura, they are just pumping. Yeah, you know. Yes, my friend, yes, Mr. Bangura, yes, always did it, always did it. Rugiatu Sesay. It's just good. We love it. Thank you so much. Thank you, thank you. Do appreciate because And please, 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 as we started the registration, it's 2 days on. We should continue until the 4th of October. We should not relent. We know their plan is for us to be frustrated not to go out, but we will make sure that we will defeat that. And I'm sure. Alusine, mek shɔ se, Alusine, mek Bangura, mek shɔ se yu push pipul dɛn mek dɛn rɛjista, please. And kɛri dɛn, mek shɔ se ɛvribɔdi rɛjista. We're looking forward to meeting you guys there. Yeah. So, till next week, Sunday, same time. Wi want fɔ wish una ɔl good luck. And by then, wi op se ɛvribɔdi go dɔn rɛjista. Continue to do all the good you can in all the ways you can, to all the people you can, and for as long as you can. With me and Sweet Bonita, we say goodbye to you all till next week. Ta-ra. Yeah.